Já, ég býð ykkur velkominn á þennan fund í bæjarstjórn Mosfellsbæjar, númer 754 þessi fundur og það er 19. febrúar 2020 í dag og ég segi fund settar. Það eru 15 mál á dagskrá en það er reyndar tillaga að taka eitt mál til viðbótar sem er fundargerð 50. fundar heilbrigðisnefndar Kjósarsvæðis. Sú fundargerð er komin inn á gáttina. Þeir sem eru samþykkir því að það mál verði tekið hér til umfjöllunar eftir ef þennan réttum. Það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. Nei, það voru, hverju voru þið hlynntir? Það eru 1, 2, 3, 4, 5, 6. Það eru 6 atkvæði og 3 sitja hjá. Þessi fundargerð fer þá aftast á listan og verður nummer 16. Annars er... Þetta er kannski að fólksins vegna það ekki að spyrja hvort einhverju sé á móti, eða? Já, sækir, það er alveg rétt. Það var allavega að endurtaka afgreiðsluna, það er að segja, er einhver andvígur því að þessi fundargerð verði tekin á dagskrá? Svo er ekki, þá er það 3 sem sitja hjá. Og verður nummer 16 og þá er þetta þannig að þessu sinni er bara ein fundargerð frá bæjarráði Mosfellsbæjar og 2 frá nefndum bæjarins, það er fræðslunefnd og íþrótta- og tómstundunefnd. Síðan er eitt það sem kallar almennt erindi, sem er til að samstarfssamningi skipan heilbrigðisnefndar. Og síðan eru margar fundargerðir til kynningar og með þessari viðbót sem var hér samþykkt áðan er það 12 fundargerðir til kynningar. Við byrjum á bæjarráði Mosfellsbæjar sem hélt fund 7. febrúar síðastliðinn. Fundur nummer 1431 og þar voru nú heil 11 mál á dagskrá og ég gef orðið laust þessa fundargerð. Já, Sveinn Óskar var sjónarlega á undan Stefáni. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, kemur hérna til fyrsta dagskrálið, samningar vegna tvöföldunar Vesturlandsvegar og ég vil ræða aðeins þessa bókun sem þetta kemur fram. Með leyfi forseta fæ ég að lesa á bókun. Það er eftir niðurstöðu þessa fundar, eða þessa dagskráliðar innan fundarins. Eftirfarandi bókun samþykkt með 3 atkvæðum. Hún hljóðar svo, með leyfi forseta: Mosfellsbær getur ekki undir nokkrum kringumstæðum samþykkt að hljóðkort VSO sé grundvöllur kostnaðarskiptingar við hljóðvarnir við tvöföldun Vesturlandsvegar, enda byggir það á þeim röngu forsendum að bæði borgarlína í Mosfellsbæ og Sundabraut verði komin í gagnið árið 2030. Auk þess sem hljóðvarnir væru þá ekki fullnægjandi frá því að verkinu lyki og til þess tíma. Mosfellsbær minnir á að tvöföldun Vesturlandsvegar er á bæði núgildandi samgönguáætlun sem á þeirri sem nú er til umræðu á Alþingi. Til viðbótar þá er þetta verk fyrsti liður í nýundirrituðu samkomulagi ríkis og sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu skiptingu og fjármögnun uppbyggingar og samgönguinnviðum. Mosfellsbær krefst þess að staðið verði við samgönguáætlun og nýundirritaðan samgöngusáttmála. Þetta var samþykkt með 3 atkvæðum, forseti, á síðasta bæjarráðsfundi, eða þessum bæjarráðsfundi, númer 1431. Ég man nú það tíð að ég var að bóka hérna í bæjarráði. Það var kvartað mikið yfir lengd bókanna, en þessi var nokkuð hressileg. Og einnig hef ég verið væntur að gagnrýna sérfræðinga og jafnvel talið að það verður hugsanlega hægt að stefna mér fyrir gagnrýni. Meðan annars framkvæmdastjóri bæjarins og bæjarstjóri hefur minnst á það
það geti ýmsir sérfræðingar gagnrýnt mín umræður og ályktanir út frá gögnum sem sérfræðingar vinna fyrir bæinn. Hér er verið að gagnrýna VFSO. Nú, það sagt að þetta rangt eitthvað. Mér finnst þetta aldrei óljóst hvað þetta sem ranga. Það það fullyrðingin að þetta verði allt komið í gagnið 2030. Það Sundabraut og borgarlínan. Ég getur verið alveg á því að hún verður ekki komin í gagnið fyrir Mosfellinga verið 2030 með að við seinagangin í öllu varðandi bæði borgarlínu, varðandi Sundabraut og varðandi Vesturlandsveg. Ég geti svo sem tekið undir það en ég vil fá betri skýringu á því er eitthvað rangt annað en þetta hjá VFSO. Sem sé er skýrslan í raun og veru ónýtanleg, hljóðkortið rangt. Hvaða forsendur eru þetta rangar og hefur fyrirtækinu verið boðið tækifæri að kynna verkið sitt hjá bæjaráð? Það næsta spurning. Mér finnst aldrei athyglisvert að þarna virðist koma svona gagnrýni úr hörðustu átt á þetta verkfræðifyrirtæki. Þetta nú fyrsta atriði. Það sem sé 2 atriði í þessum fyrsta punkti. Það fyrsta lagi eitthvað rangt annað en þessi tímamörk og þessi áætlun af hugmyndafræði eitthvað tæknilega rangt. Þannig að við erum að fá einhverja niðurstöðu þarna. Nú í annan stað finnst mér þessi náttúrulega bókun í eðli sínu mjög hörð. Þarna greiðir atkvæði fulltrúi 2 fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og 1 fulltrúi Viðreisnar með mjög harkalegum hætti. Og ég get alveg trúa því að fólk sé orðið ansi pirrað að það ekkert að ganga varðandi 2 fulltrúar Vesturlandsvegar í Mosfellsbæ. Ég hef ítrekað bent á það að það virðist ekkert gerast í þessu málinu. Og ég get ekki ímyndað mér annað að Mosfellingar séu mjög ósáttir með þetta. En það er spurning hversu sterkt á að taka til orða gagnvart sérfræðing. Er ekki betra að vísa þessu í ráðuneytið? Er það sérfræðingarnir, þessi ráðgjafarnir sem að eyðileggja verkefnið og tefja það? Er það vegagerðin? Er það hið opinbera? Aðrir annað við ekki. Þessi önnur stjórnvöld. Þannig að það verður gott að fá þetta upp á yfirborðið. Nú, þetta er svona annar punkturinn í þessu. Þessi harka í orðalaginu og hvað er verið að ásaka hvern í raun og veru. Er það verktakinn, er það stjórnkerfið, er það vegagerðin? Mér sýnist að það sé ágreiningur kostnaðarinn. Og ég man að var að síðasta bæjarstjórnarfundi þá þurfti nú bæjarstjórnin að víkja að fundi tíma til að taka síma og mér skilst að það hafi verið vegamálastjóra. Og ég bara vil fá að vita, er eitthvað kostnaðarlega séð sem við getum verðmetið í málinu, stærðargráðu. Það sem er við að halda að okkur varðandi hlutverk okkar í þessum hljóðmönnum og hljóðeinangrun svæðisins. Þannig að það er greinilega ágreiningur hlutakostnaðarliðarins við þessa framkvæmd. Nú, við vitum að Mosfellsbær vann heilmikla stefnumörkun varðandi hljóðvist í bænum. Ég gagnrýndi það meðal annars að í þeirri hljóðvistarágreiningu var ekki tekin skólahúsnæði Brúarland inn í á að byrgja heilmikið hérna fyrir byggðina á Skálatúni og passa upp á hljóðvistina eftir tvöfölduna. Ég skil það vel. En ég vil vita stærðargráðuna. Hvar liggur hundurinn grafinn í þessum í fjárhagslega? Það er svona 3. punkturinn í þessu. Nú, þannig að ég held að séu nokkuð með búin að dekka þetta en látum sjá til hvað kemur út úr svari hérna á eftir.
að þetta spurningu til bæjarstjóra, en Stefán Ómar, þú Ég er er þetta ekki í mál? þessu, sko, nei, ég ætla ekki að fara. Ekki þetta mál? Nei, þá er það Haraldur Sverrisson. Haldur. Forseti, við erum hér að ræða mál númer 1 í fundi bæjarráðs númer 1431 sem að heitir samningar vegna tvöföldun Vesturlandsvegar og bæjarfulltrúi Sveinn Óskar las hér upp bókun bæjarráðs vegna þess máls og ætla ég því ekki að endur taka hana en hann spurði gagnrýni eins og hann orðaði það á sérfræðinga og vantarlega er að vísa þar til þeirra setningar með leyfi forseta sem stendur Mosfellsbær getur ekki undir nokkur kringumstæðum samþykkt að hljóðkort VSO sé grundvöllur til kostnaðarskiptingar við hljóðvarnir við tvöföldun Vesturlandsvegar enda byggir það á þeim röngu forsendum að bæði borgarlínur í Mosfellsbæ og Sundabraut verið komin í gagni árið 2030. Hér er ekki verið að gagnrýna sérfræðingan í VSO með einum hætti. Heldur þær forsendur sem að Vegagerðin gefur framkvæmdaraðili verksins Vegagerðin gefur sérfræðingunum til að reikna á hljóðlistina. Það er að segja að það er jafnar þær forsendur að þegar borgarlína, við skulum segja þegar ekki þegar borgarlína hefur verið komin í Mosfellsbæ og þegar Sundabraut hefur verið lögð þá muni umferð þennan veg minnka og þar af leiðandi hljóðvist hann lækka. Það er alveg rétt að hljóðvist er í beinu hlutfalli við umferðarmagn og ef umferðarmagn minnkar þá lækkar hljóðvist, það segja fræðin og við vitum það. En það er tvennt rangt í þessu. Í fyrsta lagi verður borgarlína ekki komin í Mosfellsbæ árið 2030 og væntanlega ekki fyrir árið 2034-2035 samkvæmt samkomulaginu og samgöngusáttmálanum og við vitum bara ekki neitt hvort þegar hvenær Sundabraut kemur. Þess utan sem að tveir aðrir annmarkar eru þá á þessari röksemdafærslu. Hún er svo að meðan að þessar samgöngubætur eru ekki komnar, þá minnkar ekki umferðin og hljóðvistin eða hávaðinn við veginn verður þá í hlutfalli við það. Og svo getum við svo sem líka að gefa okkur það að segja sem svo að þetta nú verður allt saman komið 2030, það verður nú mikið fagnaðarefni en það þýðir náttúrulega það að hljóðvistin er óbætt á meðan í 10 ár. Þannig að það var það sem bæjarráð var að segja hér með þessari setningu að getur ekki tekið með nokkrum kringumstæðum samþykkt hljóðkort VSO. Það er að segja þær forsendur sem þar lítur bak. Bæjarráð var ekki að gera því skóna að VSO var reiknið bara á. Meira af þeim forsendur sem þeim var sagt að reikna eftir. En þær forsendur voru að mati bæjarráðs algjörlega út í hött. Og ég held nú að flestir getur nú hægt orðið sammála því að horfa á þetta með þessum gleraugum og með þessum hatti. Þetta sé rétt bara líka til útskýringar að segja það að sko vegalögin eru þannig og svo getur menn haft ýmsar skoðanir á þeim. Ég til dæmis tel þetta ekkert mjög góða löggjöf, þessi vegalög hvað varðar meðhöndlun á hljóðvist kringum þjóðvegi í þéttbýli, en lögin eru svona. En það er þá þannig, grunnur laganna er þannig að ef að vegur er lagður upp að þegar byggðu húsi þá beri veghaldarinn eða framkvæmda aðilara vegarins að borga hljóðvarnir. Ef að hús eru lögð upp á vegi þá er það sveitarfélagsins sem þar á hlutamáli að standa straum af þeim hljóðvörn. Þannig háttar til á þessu svæði að vegurinn þarna liggur framhjá
nokkrum bílum sem sum hver standa enn sem betur fer fyrir okkur Mosfellinga og eru þá grundvöllur þess að nota þann þátt í vegalögum að þetta sé að vera að leggja veg að húsi. Þannig að húsin komu undan veginn. Ágreiningurinn snýst eitt af þessum bílum þar sem að vegagerðin reiknar sig með því að búa til einhverja framtíðarforsendur með umferð á þessum vegi að þá sé hljóðvist við það bíli, það gamla bíli undir viðmiðunarmörkunum sem varðar hljóðvist. Hins vegar ef útreikningarnir eru miðað við bara núverandi umferð og spáum hana án Sundabrautar og Borgarlínu að þá fellur það bíli sem sagt undir það til að bæta hljóðvist við það. Þannig að svona þetta með þessum hætti og þess vegna segir bæjarráð og samþykkir bæjarráð með leyfi forseta sem ekki var lesið upp hér í hálfu bæjarfélagsins að samþykki með þremur atkvæðum fela bæjarstjórinn og samkomulag vegagerðar afmörkun ágreinings, þessa ágreinings og til þess að unnt verði að hefja framkvæmdir óháð honum, þar sé að maður getur þá bara farið þessar framkvæmdir og farið með þennan ágreining þangað sem á að fara með lagalegan ágreining, þar sé þá bara fyrir dómstóla. Og ég finnst nú að Mosfellsbær hafi nú getur haft svolítið sterkar stöður með það að menn sé að fara að reikna út einhverja framtíðar hljóðvist 10 ár fram í tíman miðað einhverja framkvæmdir sem einu svona ekki búið ákveða að fara í. Og þess utan sem held ég eiginlega alveg borin vona að þó að Borgarlína og Sundabraut komi þá muni hins vegar bara fjölgun íbúa hér á þessu svæði og eðlislæg aukning umferðar vega upp á móti þeirri fækkun bíla sem verður vegna þessa. Þannig að ég bara verð að segja það, ég bara skil ekki þessa röksemdafærslu. Það var spurt hvert bókunin beindist. Þetta er þannig að þessi tilteknu atriði eru túlkun vegagerðarinnar. Þetta er túlkun vegagerðarinnar á vegalögum og forsendurnar gefnar af henni þessar hljóðutreikningar fram í tíma. Og samningaviðræðurnar eru með vegagerðina sem er sá lögaðili sem ríkið hefur ákveðið að fara með þessar framkvæmdir. Þannig að bókunin beinist að vegagerðinni en hún var líka send þingmönnum kjördæmisins ásamt samgönguráðherra og þeirra þingmanna sem sæti í samgöngunefnd Alþingis. Og Mosfellsbær hefur gert athugasemdir við þá samgönguáætlun sem er til umfjöllunar í samgöngunefnd og Alþingi þessar mundir. Og Mosfellsbær var kallaður fyrir nefndina til þess að fara yfir þær athugasemdir. Bæjarstjóri mætti það og meðal annars fór yfir þessa röksemdafærslu og þetta mál eins og það blasir við bænum á þeim fundi. Fjárhagsleg áhrifin er einfaldlega þannig að hljóðvarnir meðfram þessum vegi eru áætlaðar þar sem þessi ágreiningur er hljóðvarnirnar kostar reyndar meira en þar sem þessi ágreiningur það er reyndar ansi langur kafli. Það nær svona cirka bát frá þar sem að bærinn Hamrafell stóð þar móts við þann kafla og vel fram yfir Láguhlíð eða svona langleiðina upp að Ólís. Það er gert ráð fyrir hljóðvegg meðfram veginum af því að það er ekki pláss fyrir hljóðmenn og kostnaðaráætlun fyrir þann hljóðveggur upp á 94 milljónir. Og það er raun og veru það sem að ágreiningunum snýst Það er hins vegar sá hljóðveggur er ekki nægilega, eins og hann er hannaður, ekki nægilega, hár eða þannig gerður að hann er ekki nægilega
góður til þess að fullkomlega gera það á þannig garði að hljóðuvist við eitt af þessum bílum verði nægilega góð. En Mosfellsbær hefur sagt í Vegagerðinni að við skulum taka ábyrgð á því. Ef að þessi hljóðveikur og engin ágreiningur greiðslu hans vegna þess að hann nýtist þá líka allri annarri byggð sem er þarna meðfram þessum vegi. Þannig að þetta er svona stærðargráðan í þessu, það sé að eitthvað staðar 92-4 milljónir er kostnaðaráætlun fyrir þennan hljóðveika. Og Mosfellsbær hefur fundist að það eigi Vegagerðin að greiða, en hefur þó verið boðið það að skipta þessu til helminga og hefur Vegagerðin ekki fallist. Þannig að þetta eru töluvert margar milljónir sem þarna að ræða. Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Málið heitir hér í fundarboði samningar vegna tvöföldunar Vesturlandsvegar 2019-2020. Forseti, þakka þessi svör frá bæjarstjóra. Það er svona nokkur atriði sem að mér finnst enn standa hans út í tengslum við þetta samkomulag. Það eru gögn sem að ég er að reyna að renna yfir núna með fundurinn stendur og ég fer fyrst í gögn sem varða samkomulag sem er nú bara Word-skjal, ég sé það ekki undirritað hérna milli Vegagerðarinnar og Mosfellsbæjar. Það er dagsett 18. nóvember 2019 í Word-skjalinu og ég veit ekki hvort það hefur verið ritað undir það á þeim degi. En ég vísa til þessa skjals sem er samningur vegna framkvæmda við breikkun Vesturlandsvegar innansvegar 1/F3 milli Skálholtsbrautar og Langatanga. Þetta er fyrsti punkturinn sem ég ætla að minnast á í tengslu við þetta. Bæjarstjórinn nefndi að ágreiningurinn á milli Vegagerðarinnar og Mosfellsbæjar liggur á bilinu 92-94 milljónir. Búið að leita leiða með helmingaskipti á þessu en Vegagerðin hafni því. Það sem ég rekur í hér er annað mál sem er kostnaður sem fer á bæinn samkvæmt samkomulaginu. Mér finnst að ég er gott að vita hver var og hvort að hann hafi fallið til eða verið greiddur. Það er samkvæmt 5. grein þessa samkomulags. Það leyfi forseti að ég vitna í hana. Mosfellsbær hefur tekið að sér að sjá samninga við Steinunni Marteinsdóttur en XXX fermetrar á lóð hennar númer 123-684 lenda innan vegsvæðis Vesturlandsvegar. Þegar samningur er lokið með Mosfellsbær afhenda Vegagerðin umrædda spildu án endurgjalds og Vegagerðin ganga frá stofnun nýrra lóðar og þinglýsingu hennar. Ég man eftir að þetta erindi barst frá þessum einstaklingi inn til bæjarráðs á sinn tíma. Það fór í einhverja meðferð og svo hef ég ekki séð það síðan. Það getur vel verið að það hefur farið í gegnum kerfi með einhverjum hætti. En ég ætla að óska eftir að bæjarstjóri svari með því hvort að þessi kaup bæjarins á skipulagningu átti þetta ekki að vera byggt svæði. Ég man eftir því að viðkomandi eigandi þessara spildu hafi óskað eftir því að bæjarinn myndi kaupa hann af sig eða fá okkur bætur fyrir. Og ég var að spá í því hvað bæturnar voru háar eða hvað greiðslan var há fyrir þessa fermetra sem tekin var til nýtingar á annars skipulögðu landi. Nú, þetta atriði er fyrsti punktur af því að við erum að tala kostnað í tengslu við þetta mál og svona annað. Nú, svo kemur vegurinn. Þegar við lítum á það atriði eitt og sér, þá er ég hér með erindi frá Vegagerðinni og ég ætla nú að minnast aðeins á hana samning aftur sem ég var að tala um áðan. Það er milli bæjarins og Vegagerðinnar og það sat fulltrúi bæjarins ásamt Vegagerðinni. Það segir að það hafi verið samkvæmt því hafi setið fyrir bæinn
Það vísa ég í 8. grein umsjónar að hálfu vegagerðar verið Gunnar Sigurgeirsson, Álfs Mosfellsbæjar Óskar G. Sveinsson. Þannig að spurningin þessi, var eitthvað samkomulag gert áður en að þetta kom í ljós? Þetta hlut gerðist þessi 90 milljóna kostnaður sem bærinn að. Var það, eins og ég sé, svo í erindi frá vegagerðinni, dagsettu 7. desember 2019, útreikningarnir miðast við skipulag sem fyrir Og þá velti ég fyrir mér, ef að forsendurnar við útreikningana byggjast á skipulagi sem bærinn hefur samþykkt, þá spurningin, hvað er úrskipt? Þar segir hér, það er nú að finna þetta hérna. Sko, með leyfi forseta, blaðsíða 2, vísar í erindi frá vegagerðinni til Mosfellsbæjar 7. desember. 7. desember 2019 og það er blaðsíða 2, síðasta málsgrein, með leyfi forseta, varðandi hljóðvistar, útreikninga, hljóðvistarreikninga. Hér segir, hönnun verksins, hvað varðar hljóðvist, byggir á aðferðafræði og forsendum sem beitt var við gerð deiluskipulags vegarins. Í hönnunarferlinu innan svega, bæði deiluskipulagsferlinu og hönnunarferlinu, lokalsvigi, komu ekki athugasemdir frá Mosfellsbæ við aðferðafræði eða útreikninga á hljóðstigi. Og það eru nýjar upplýsingar að Mosfellsbær hafi verulegar áhyggjur, það er innan gæsalappa. Verulegar áhyggjur innan gæsalappa af þessu. Allar forsendur hafa verið skýrðar í að minnsta kosti 2 minnisblöðum frá Vatnsveitu. Það fyrra var dagsett 21. nóvember 2018, var unnið vegna hljóðvistareikninga við deiluskipulagið. Seinna minnisblaðið er dagsett 9. apríl 2019. Þar er farið yfir forsendur og niðurstöður varðandi hljóð og hljóðvarnir í verkinu. Síðan minnst á minnisblað frá 9. apríl 2019 sent til fulltrúa Mosfellsbæjar og Vegagerðarinnar. Engar athugasemdir voru gerðar við minnisblað. Mosfellsbær með mjög harðorðri bókun og síðasta bæjarráðsfundi að gagnrýna Vegagerðina og sérfræðinga Vegagerðarinnar með mjög harkalegum hætti og afgreitt með 3 atkvæðum Sjálfstæðisflokks og Viðreisnar án gagnkbókana áheyrnarfulltrúa, VG og Samfylkingar. En fyrir liggur ég allavega þessi rök Vegagerðarinnar. Það er að það hafi legið fyrir allar forsendur fyrir löngu síðan. Og þess vegna eigi þetta ekki að koma Mosfellsbæ á óvart. Þannig að þetta er bara lokaorðum minn í þessu máli og ágætt að fá skýringar á hlið bæjarstjórans hvað þetta varðar. Já, gjörðu svo vel, Haraldur. Forseti, bæjarfulltrúi vitnar í samkomulag, enda heitir liðurinn samkomulag um tvöföldun Vesturlandsvegar. Ég veit ekki hvort að bæjarfulltrúi eitthvað misskilið þetta, það var ekki búið að skrifa um neitt samkomulag. Að sjálfsögðu ekki, vegna það er ekki nást saman innihald samkomulagsins. Og það snýst þetta, að það er engin undirritaður pappír til þessa framkvæmd. En markmiðið er náttúrulega að það gerist, þar að segja að við séum hægt að ná samkomulagi við Vegagerðina það hvernig kostnaðarskiptingin eigi að vera. Það er vitnað hér í 5. grein og erindi sem barst frá íbúa við þennan veg sem hér er tengdur. Ég hef ekki komið að því máli, vék að fundi þegar að það kom hér inn, hef ekki með einum hætti veit ekkert það hvað það er start, þannig það er einhver annar hér í þessum sal að svara fyrir það en ég, því að ég er vanhæfur og hef ekki hugmynd
hvað máli stætt varðandi eignarhald á þeirri spildu sem það rætt Það hefur ekki farið neitt úrskeiðis í þessu. Það hins vegar hefur gerst í þessu það að forsendur, eins og ég var að reyna að útskýra hér áðan, forsendur vegagerðarinnar fyrir þessum hljóðútreikningum urðu með þeim hætti þannig þegar að þetta var síðan lagt til allt fram og byggir þá á þeirri niðurstöðu sem var fyrir svo kemst í seinna minnisblaði sínu að það sé bæði komið borgarlína og það sé komið Sundabraut og umferð þennan veg, Vesturlandsveg, muni minnka inn í framtíðinu sem ég útskýrði hér áðan. Við það Mosfellsbær að gera athugasemdir. Það var ekkert, þeirri hugmyndafræði var ekkert beitt árið 2018 og endur var það bara að tala eðlilega aðferðafræði við reiknum hljóðu þennan veg. Þannig að það snýst þetta mál. Og það snýst það að kostnaðaráætlun við þessar hljóðvarnir áætlaðar einhverju 92–94 milljónir, eins og ég var að lýsa hér áðan. Ég held að mig alveg færa rök fyrir því að það sé vegagerðarinnar að borga þau. Það hins vegar deilt það. Mosfellsbær lagði til að þessi eru skipt til helminga til þess að reyna að koma þessari framkvæmd einhvern veginn á koppinn. Á það féllst vegagerðin ekki, þá stendur málið. Ég get reyndar upplýst það að ég átti samtal við vegamálastjóra í gær, þar sem ég er að fara að lengja eftir einhverju viðbrögð til að mynda þessari bókun sem að Bæjarráð sendi og hún tjáði mér það að hún liti svo á að í þessa framkvæmd yrði farið, þar að segja að hún yrði boðin út, það væri afstaða vegagerðarinnar, það yrði þá útgjöld þennan ágreining með einhverjum öðrum hætti og hún ætlaði að leggja það til við stýrihóp samgöngusáttmálans sem hér nefndur, sem verður í næstu viku og svo verður gert. Og ég fekk leyfi til þess að upplýsa bæði fjölmiðla og bæjarfulltrúa og starfsmenn bæjarins það, ef ég spurður. Þannig að það staða málsins og ég vona að það standi, að það verður þá tekin ákvörðun það í næstu viku að bjóða þetta verkefni út. Og það stendur þó bara eftir að leysa þennan ágreining vegagerðarinnar með Mosfellsbær og ég veit að það fari þá bara vel á því að það sé gert með ef að dómstólinn þarf til þess. En hvað var það síðan það sem var spurt erindi frá íbúa, ég get ekki svarað því. Já, Valdimar Bryggjesson hefur beðið um orðið, gjörðu svo vel, Valdimar. Forseti, æðfulltrúar, þess má hlýða. Það er mál nr. 1, samningar vegna tvöföldu Vesturlandsvegar. Æðfulltrúar Sveinn Óskar sagði hérna ítrekað að þetta sé með réttu að þessi bókun hefur verið samþykkt og þessi samþykkt hefur verið samþykkt með 3 atkvæðum, Sjálfstæðismanna og Viðreisnar. Það er rétt. Ég er hins vegar ekkert sammála því að þetta sé einhver harðbókun. Hún er mjög eðlileg undir þeim máli sem er verið að fjalla um. Þarna er samþykkt með 3 atkvæðum að fela bæjarstjóra að ná samkomulag við Vegagerðina afmörkun ágreinings þess að unnt verði að hefja framkvæmdir óháð samkomulagi. Ég held að það sé mjög mikilvægt og held að bíða allir Mosfellingar eftir því að það verið farið í þessa framkvæmd. Fólk er orðið óþreyjufullt eftir því að þetta mál verið klárað. Eins og komið fram hérna þá er þessi vegagerð á samgönguáætlun, hún er líka í samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins. Þannig að ég sé ekki að vegagerðin sé stætt á því að fresta framkvæmdum upp á sitt eigið spýtur sem búið að ákvaða Alþingi, sem búið að ákvaða öllum þessum stofnunum út á einhverju ósamkomulagi við okkur, eða við Mosfellsbær, sem ætti líka að leysa á öðrum vettvangi. Þannig að það er alveg augljóst og ég fagna því eins og kom fram hérna áðan hjá bæjarstjóra að það sé búið að ákveða það að fara í þessa framkvæmd. Ég held að Mosfellingar verði talsvert fegnir að heyra það. Málið er ekkert flókið. Við erum að bóka þarna að það sé ekki hægt að nota hljóðkort VFSO vegna þess að forsendur þessa hljóðkorts eru þær að umferð Vesturlandsveg muni fækka, eða bílum muni fækka segir, við það að borgarlína komi
og síðan Sundabraut. En svo komið fram hérna þá borgarlínan kemur ekki fyrir fyrsta eftir 2030 eða 2035 og Sundabraut eins og við þekkjum því miður bara ekkert á dagskrá. Og við erum á öðrum vikstum að berjast fyrir því að hún komi. Og þó svo þessi tvö samgöngumannvirki kæmi, þá er ekki þar með sagt að umferð með bílum muni fækka. Við vitum það ekki, en þeim vonandi fjölgar ekki. Þannig að það er augljóst að það virkar ekki. Þetta snýst það hvort að hver á að borga, hvort að það sé verið að leggja vega húsum eða byggja hús á vegum og það er deilt en ég held að það sé mjög áríðandi og fagna því að það sé komið á núna að það verði farið í þessa framkvæmd og deilum þessa peninga verði þá leyst á öðrum vettvangi vegna þess að það er kannski ekkert stóra máli í þessa deilum um peningana. Stóra máli er það að hefja þessa framkvæmdi sem fyrst þannig að við getum, komist leiðar okkar á annan tíma. Já, voruð við restum þetta fyrsta mál, Stefán og Margrét, gjörðu vel. Forseti bæjarfulltrúar og aðrir tilheyrendur. Ég kem hérna upp undir þessu máli sem heitir samningar vegna tvöfaldar Vesturlandsvegar. Ég bara fagna því ef það er búið að ryðja því úr vegi þessum ágreiningi. Ég verð nú að, svona eins og ég sé þetta, þá finnst mér þetta nú bara að vera vel boðið af okkur hérna í Mosfellsbæ að koma til helminga á móti í þessum hljóðvegg svokallaða. En það er greinilega, það dugir ekki til, þannig að það er ágreiningur ennþá. En aðalatriðið er þá núna, það sem var upplýst hérna rétt áðan í þessari pontu, að það verður farið í þetta verk og það verður boðið út núna án frekari tafla. Ég er alveg sammála því að það liggur ekki fyrir með hvorki með borgarlínu né Sundabraut. Vonandi kemur Sundabrautin, ég veit ekkert borgarlínuna, en hún verður allavega ekki komin á þessu árabili sem talað þarna. Það er nokkuð ljóst. Þannig að það mun, og þá er það rétt sem að hér hefur komið fram, hvað gerist á þessi 10 ár sem að líða, eða jafnvel fleiri ár sem líða á milli. Og svo vil ég bara minna á það að bærinn er stækkandi. Það eru 12.000 íbúar í dag, það verður kannski komin í 14–15.000 eftir nokkur ár. Þannig að þessi stubbur hérna, 1–2 kílómetra, eða hvað þetta er langt hérna í gegnum miðbæinn, hann gefur ekkert meira en bara kannski að þjóna svona sæmilega þessari innan bæjar umferð hérna. Og þá er ótalið allt draslið eins og ég kalla það sem er að koma. Björgun í Álfsnes, steypustöðvarnar og Esjumela, Íslenska gámafélagið með urðunina og Sorpa áfram alltaf með sitt. Þannig að það er stór aukin, við sjáum það hérna, það er stór aukin umferð á þessum kafla framöndan. Þannig, borgarlínan kannski leysir það ekki á öllu leyti ef hún kemur, en Sundabrautin getur haft verulega áhrif á þetta. Þannig ég held að við ættum að bretta upp ermar þar, eins og ég margsagt hérna, og reyna að koma því í einhvern rammaðan farveg. En takk fyrir forseti. Já, fleiri hafa þá ekki hvart til hljóðsum. Fundarstjórn forseta. Fundarstjórn forseta, já, gjörðu svo vel. Forseti, ég óskaði eftir svari hér áðan sem að ég ætla að óska eftir að þú leitist við að ég fái svar við. Ég spurði út í 5. grein þessara draga sem lágu þarna fyrir og það staðfest að voru ekki undirrituð 8. nóvember því að ég gerði nú athugasemd það að væri ekkert skjal en það heyri ég það að það er ekki neitt skjal undirritað þetta samkomulag. En ég er ekki búinn að fá svar og bæjarstjóri vék sér undan því að svara og greinilega vísa til vanhæfis einhvers konar, sagðist ekki vita hvað málum það er statt. Ég vænti þess að forseti leiti af því að bæjarstjóri myndist að líklega vera einhver annar í salnum sem geti svarað þessu. Þannig að ef ég fæ ekki svar núna
og er allavega gott að fá svar við því að ég fengi svar seinna. Sambandi við fundarstjórn forseta, þegar þú tekur til mótindi því, þá er það nú þannig að fólki í sjálfsagt sett hvernig þeir taka til máls. Forseti stýrir því nú ekki. En það hefur einn beðið orðið núna þetta mál, það er Ásgeir Sveinsson, gjörðu vel. Forseti, ég kem hér undir málefnum Vesturlandsvegar og ég ætla að reyna að svara þessari spurningu sem var beint til bæjarstjóra varðandi þessi málefni vegspildu sem er hluti af þessum samningum sem er í farvatninu varðandi Vesturlandsvegi. Eins og hann bent á þá vék hann á fundi þegar hann fjallaði um þessi mál og sökum vanhæfis. Og eftir minni vitneskju þetta mál þá er það kannski rétt að taka það fyrst fram að þetta voru ekki samningar kaup á einhverjum vegspildu, heldur það kom bréf frá Vegagerðinni á þennan aðila og það sem að Vegagerðin falaðist eftir afnotum af landi í eigu þessa aðila. En það kom síðan fram í erindinu að eigandinn minnti á það að það ætti enn eftir að klára mál veg sem liggur nú þegar í gegnum land í hennar eigu og það var ekki verið fram á kaup eða sölu, heldur það var óskað eftir viðræðum bætur vegna þess vegar sem er þegar lagður í gegnum það land. Það er djúpt á því máli og það er gamalt, þannig að það er ekki búið að klára það. En varðandi þetta sem er spurt hérna líka, að það er í vinnslu það mál hjá lögmanni bæjarins og þetta er hluti af samningum sem eru óleystir hérna hjá milli Vegagerðar og Mosfellsbæjar og þetta verður leyst í samfloti framgang þess máls þegar það er komið í höfn. Þannig að það mun að sjálfsögðu vera upplýst það þegar eitthvað meira er að því að þetta helst í hendur bara við samninga og frátanga á því máli þegar því er lokið. Ég vona að þetta svari spurningunum, það er svo sem bara, þetta er í vinnslu ásamt bara heildarmálunum. Takk fyrir. Já, fleiri hafa ekki passið hljóðs þetta mál, fyrsta mál. En Stefán Ómar, þú varst búinn að biðja orðið hérna fyrr á fundinum. Já. Það var eitthvað annað mál, en umræðum lokið fyrsta málið. Þannig voru 11 mál á dagskrá. Já. Og bæjarráðsfundinum 7. febrúar síðastliðinn. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég kem hérna, það er reyndar forseti, það er 2 samhliða eiginlega. 3. mál og 4. mál. Já. Sem að 3. heitir beiðni um leyfi til að reisa og starfrækja auglýsingaskjá og hinn heitir uppsetning á LED auglýsingaskilti við Vesturlandsveg. Hringtorgsins staðsettur á gatnamótum við Skarhólabraut. En ef ég með þínu leyfi kannski bara að taka bæði þessi í einu. Það er mjög eðlilegt. Vegna þess að þeim var vísað, ef ég man rétt, og var þeim vísað til framkvæmdastjóra umhverfissviðs til umsagnar og ég ætlaði bara rétt í þessu sambandi að minna á það eða kannski grennslast á fyrir hvort það hefði eitthvað komið upp í umræðunum fram að þessu að með nýjum umferðarlögum sem tóku gildi núna áramótin að þar er í 90. grein þar segir að auglýsingaskilti við veg, leyfi forseta, við veg, spjöld, auglýsingar, ljósaskilti eða sambærilegan búnað má eigi setja á eða við veg þannig að honum sé beint að umferðina með heimild veghalda. Þannig ég ætlaði kannski bara bæði að minna á þetta og eins að spurja hvort að þetta hefði eitthvað verið í umræðinni þegar þetta fór í gegnum bæjarráð. Takk. Já, það er mjög eðlilegt að ræða þessi 2 mál saman en annars ég þú Já, ég var reyndar við, en ég ætla aðeins að fá að segja þetta líka. Þetta mál, já. Ég var líka bara að biðja fram í tíma. Þetta er
langi titlar en í grunninn eins og kom fram hjá bæjarfulltrúa Stefáni, þetta snýst auglýsingaskilti. Já, og og auðvitað þá þarf náttúrulega að ræða við Vegagerðina og ég trúi að það hefur nú verið rætt á þessum bæjarfundi. En það sem ég langar aðeins til þess að nefna sko hvort það sé ekki þörf á því að sveitarfélagið setji sér einhvers konar stefnu varðandi það hvað það vill leyfa svona auglýsingaskilti því að þau geta náttúrulega haft bara mjög truflandi áhrif á ökumenn og vegfarendur og þó að þessi smekksatriði þá getur sömu fundist þetta líka umhverfinu en ég viðurkenni að það er smekksatriði. Þannig ég bara velti mér hvort að það hafi eitthvað komið upp að því að vil þannig til að ég var ekki á þessum fundi að sko það að bæjarfélagið ætti einhvern veginn að skoða hvað það vildi hafa eða vildi leyfa svona skilti. Takk. Haraldur, 3. og 4. mál. Þessu vel. Já, ég var bara að fá að bregðast við því sem hér hefur verið sagt. Stefán Ómar las hérna upp úr vegalögunum, 90. greinina og hún var líka lesin upp á þessum bæjarráðsfundi af bæjarstjóra. Þannig að eftir að hann hafði fengið hann að senda frá framkvæmdastjóra umhverfissviðs sem með málið til umsagnar. Þannig að ég held að það hljóti að vera hluti af umsagninni sem á eftir að koma inn í bæjarráð. Það einmitt að taka tillit til þessa ákvæða laganna það ásamt öðrum atriðum sem kannski eiga meiri skírskotun í það sem að annars Sigríður var að nefna. Einmitt hvað eiga að vera skilti, hvernig fara þau í umhverfinu. Án tillit, þetta svona nokkur atriði, sko, þetta annars vegar umferðaröryggisatriði, umferðaröryggismál. Eiga svona skilti að vera við svona miklar umferðaræðar út frá bara umferðaröryggissjónarmiðum og svo þetta sem var nefnt hér, hvernig fer þetta í umhverfinu. Við erum svona lágstemmd sveitarfélag dálítið og svona berum virðingu fyrir umhverfinu okkar og náttúrunni og þannig að við þurfum að fara varlega í þessu. Það er nú verið komið aðeins fram á bæjarráðsfundinum. Þannig að það getur bara vel verið að það sé ekki bara sniðug hugmynd, heldur jafnvel bara nauðsynlegt að móta einhverja stefnum svona ef að það fyrir að vera algengt að komi svona erindi inn á borð bæjaryfirvalda skilti af þessum toga einhverjum öðrum. Og þá er mjög mikilvægt að bæjaryfirvöld svari ekki bara svona einhverjum geðþótta hverju sinni, heldur að geri það gagnvart einhverju reglum eða einhverju stefnu sem það hefur sett sér. Þannig að það getur vel verið að það þurfa að gera það, en ég vil ekki að bíða bara eftir umsögn framkvæmdastjóra umhverfisins inn í bæjarráð og svona sjá hvað framkvæmdastjórinn leggur til og svona taka málið þá fyrir og grundvelli þess. En mér finnst það sjálfsagt svona orðræða eins og reglur eða stefnu sé eitthvað sem þurfum að skoða alvarlega. Já. Valdimar Birgisson 3. og 4. mál, við tökum það saman áfram. Þessu vel. Já, við kemum undir sama máli, 3. og 4. máli sem var tekið til umfjöllunar í síðasta bæjarráðsfundi. Við minna á það að á bæjarráðsfundi vikuna áður þá var komið eitt erindi inn sem var frestað. Það var erindi um að reisa skilti á Slepphússtöðinni. Þannig að síðan á seinni fyrir því að fresta á fyrri fundunum en á seinni fundunum þá eru komin 2 mál. Annað frá þessum aðila sem sóttu meðfarlega á undan og hitt frá afturhendingu sem að sótti líka að reisa skilti. Ég held að það sé sjálfsagt mál að taka síðan þessi mál fyrir í þessari röð. Ég ætla bara að taka undir með því sem að Anna Sigríður bæjarfulltrúi og Anna Sigríður sagði hérna. Að við ætlum að móta okkur stefnu það hvernig við viljum hafa þessum málum háttað hérna í bæjarfélaginu. Þetta getur verið óprýði af því að hafa of mikið af auglýsingaskiltum og eins og bæjarstjóri nefndi hérna áðan þá er líklegt að það verði aukin ásókn í svona auglýsingaskilti, útiskilti.
það er bara þannig að með niðurbrotum fjölmiðla þá er erfiðar að ná í markhópinn og það hefur verið, ekki bara á Íslandi, heldur víða, sókn í svona úti auglýsingum og við munum örugglega sjá það. Annað dæmi sem að væri líklegt að væri bara að byrja eru auglýsingar við strætóskýlu og svo framvegis. En ég vil bara árétta þetta sem að kom fram hérna, að það eru tvö mál sem að eru uppi. Tvö mál sem að, tvær umsóknir skilti sem kom úr svipuðum tíma. Það er eitt skilti hérna sem er við Hringtorgi hérna í Kríkám sem að enn skilst rekið af sömu aðilum og sóttum hérna síðar, við sóttum skilti síðar. Og já, og ég held að þetta afgreiði þetta þannig. Takk. Stefán, Sveinn Óskar 3 og 4 mál saman og síðan Stefán Ómar. Gjörðu svo vel. Forseti, ég nú ekkert á móti skiltum. Frekar en merkingum hérna fyrir kosningar á bæjarstjórnarskrifstofu. Umferðin nú orðin það þung á morgnana. Það er ekkert skrítið að fólk var að velta fyrir sér tækifærum í umferðin. Og ekkert skrítið að menn fara að hugsa sér, ekki bara heilmikil biðtími hjá fólki að komast í það á morgnana. Það ekki rétt að setja bara upp skjá til þess að horfa svona sem einn knattspyrnuleik eða handboltaleik af Aftureldingu. Ég segi, þetta er þannig að fólk er að leita að tækifærum til þess að auglýsa sig. Lýsingin á þessum skjám getur verið mjög mikil, getur truflað, það er rétt. En mér finnst allt til að líta á það að skoða íþróttahreyfingarnar okkar. Golfklúbburinn getur til dæmis fengið eitt skilti til að hafa upp í kostnað. Það var hægt að horfa á PGA mótorröðina. Við getum haldið áfram. Við eigum mjög stóra spildu að Reykjavík hérna sem er uppfull í umferðinu á mótana. Hvers vegna ætli það sé? Það er vegna þess að hér er ekkert að gera í vegamálum. Ég vona að tvöföldin náist fram að ganga. Það er greinilega ekki búið að skrifa undir en ég vona að það gerist og það er ánægilegt. En við erum að tala það að það er ekkert óeðlilegt að íþróttahreyfingar fái möguleika til þess að fjármagna sig. En ég vil meina það að þetta eru eins og annað. Þetta eru auðlindir, takmörkuð auðlind. Þetta er líka áhættustig sem vísað var til hérna varðandi umferðarlög. Þannig að það er að meta þetta út frá einhverjum hagsmunum. Íþróttahreyfingin hefur verið með skilti hérna. Við höfum líka séð góðar auglýsingar þar eins og á skrifstofuhúsnæði bæjarins. Það er bara ekkert af því. Það er bara markaðsmál en það verður að geta öryggis. En það er ekkert óeðlilegt að aðilar séu farnir að pæla í Vesturlandsveginum að auglýsa sig þar með alvöru sjónvarpsskjám þegar umferðin er svona. Stefán Ómar er næstur. Síðan 4 mál og síðan Valdimar Birgisson. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Takk herra forseti og áherslu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég kem aftur þá upp undir þessu 3. og 4. máli og bara ágætt að menn hafi upplýst að allir á sömu blaðsíðu hvað varðar umferðarlögin og ég gerði þetta bara ráð fyrir því en vildi samt svona minnast á það. En þá ætla ég að minnast á annað og þá er ég komin í skipulagslögin og skipulagsreglugerðina. Þar er þetta bara mjög einfalt. Setja skal ákvæðum upplýsingu og auglýsingaskilti á deiliskipulögðum svæðum. Bingo. Þannig að við bara vindum okkur í það og ég held að sé bara akkurat tími núna, fyrst að þetta er að geysast inn. Það er breytt tækni, við höfum séð þetta í nágrannasveitarfélögunum, þetta reiðir sér til rúms. Voru hérna gömlu flettiskiltin, sumum fannst þau irriterandi og taka athygli frá umferð og svona. En þessi sterku ljósaskilti eru miklu verri fyrir
fyrir umhverfi, það er að segja sko ef þau vísa til dæmis að íbúðabyggð og að umferðinni þá líka, því að þau koma inn á vegtíðin, hinn eru út í móa og þú sérðu svona út undan þér, en þessi koma bara inn um bílrúðuna og inn stofugluggan hjá þér, þau eru það aggressív. Þannig að ég held að þetta sé bara borðliggjandi, við vindum okkur í það og setjum samþykkt skilti vegna þess að við erum líka að úthluta takmörkuðum gæðum. Við viljum vantarlega ekki setja þetta hérna á 100 metra millibili bara þannig að við breytum Mosfellsbæ í Las Vegas. Ég ger ekki ráð fyrir að sé stemning fyrir því. Þannig að við þurfum þá að setja einhverja gegnsæjar reglur skilti ef við viljum þá yfir höfuð bara leyfa þau. En það sé þá gegnsætt og öllum ljóst fyrirfram hvernig við tökum á slíku. Takk fyrir hluti. Já, Valdimar, þú hefur orðið, gjör svo vel. Bara gefnu tilefni vil ég taka það fram að þegar ég var að tala skiltin áðan þá var að tala nauðsyn þess að við settum okkur reglur. Það voru einmitt út af þessum ástæðum sem Stefán Ómar var að nefna hérna. Ég alls ekkert á móti endilega því að þessi skilti komi þarna eða skilti. Heldur bara að við séum með tilbúið með reglur þar að lútandi og við viljum ekki að það sé of mikið af skiltum vegna þess að það er lítið af því. Og þessi skilti eru mjög ljósa, það er mjög sterk birtanæði, þannig að líklega og það væri betra að það væri grenndarkynningar og að sjálfsögðu þarf hérna samþykki Vegagerðarinnar og minna á það að þarna stendur til að verði mislæg gatnamót, þannig að það er ljóst að þetta verður víkjandi fyrir þeim. En varðandi það að íþróttafélög í bæinn fá að nýta sér þetta til fjáröflunar og þá hef ég ekkert á móti því. Eins og er þetta eins og hver atvinnustarfsemi, það þarf bara að minna á það. Þetta er ekki bara eins og einhver fjáröflun. Hvar eigum við að stoppa þar? Ég bara er alveg talsmaður þess að íþróttafélögin séu vel fjármögnuð. En að þeim sé gert að stunda einhvern svona atvinnurekstur til þess að fjármagna sig, ég er ekki viss um það. Af hverju ekki þá bara sjoppurekstur eða eitthvað annað, hlutfall af sjoppurekstri. Ætti að vera þannig. Ef það opnar ísbúðin í bænum það þurfi hluta að renna til afturréttingar. Ég held að þetta sé má ekki gleyma því að svona starfsemi er bara atvinnurekstur og ekki fjáröflun. Þannig að það verður þannig hjá afturhendingu líka. En með þessu er ég alls ekki að gera lítið úr því að afturhendingu vantar fé, en það verður að gæta jafnræðis gagnvart þessu. Já, bæfulltrúi Hafsteinn Pálsson er orðið, gjörðu svo vel Hafsteinn. 3. og 4. mál. Forseti, varðandi þetta mál þá kannski rétt að setja það í samhengi við það hvað tíðkast hérna í sveitarfélögunum í kringum okkur og það eru ófá bæjarfélögin á höfuðborgarsvæðinu þar sem að íþróttafélögin hafa tekjur af skiltum sem þessum og það er einnig svo hér í þessu bæjarfélagi og þannig að þetta verður spurningum að fjölga skiltum. Inn á sínu svæði. Það er allur gangur á því að hvort að, fyrst að það er gripið hér fram í og að upplýsa það er allur gangur á því hvort að þau skilti sem að íþróttafélögin hafa tekjur af séu inn á svæðum viðkomandi félaga eða staðsett vel utan þeirra. Þannig að það sé upplýst og aðeins að ég hafi tæmandi yfirlit það. En þannig að ég tel það vel koma til greina að athuga þetta eins og hefur verið að gera og þetta byrja að skoða bara með jákvæðum huga og fara yfir þetta af yfirvegun og þarna er ákveðin kostur til þess að efla gera gott starf ennþá betra. Takk fyrir. Nú,
Fleiri hafa ekki beðið orðið. Jú, það er Sveinn Óskar þarna. Í 3. og 4. mál. Gjörðu svo vel. Forseti, ég vil nú taka undir. Nei. Sveinn Óskar, þú er orðið, gjörðu svo vel. Fundurinn þarna. Gjörðu svo vel, þú er orðið. Forseti, ég vil nú taka undir með síðasta ræðmanni, Hafsteini Pálssyni, bæjarfulltrúa. Sko, það er ekkert auðvelt að reka íþróttahreyfingu eða íþróttafélög. Það er barist úr hverja krónu. Mikið að sjálfboðaliðum. Og ég er bara ekkert að því að leita allra leiða með takmarkuðu auðlindir hérna meðfram bænum, eins og ég nefndi á, sérstaklega þegar mikið er hort og þá er auðveldar að selja auglýsingar. Og það er mikið keyrt þetta framhjá. Að íþróttafélögin fái einhver hluta því. Reknar sjoppur og happdrætti á vegum íþróttahreyfinga og margt annað. Þannig að ég finnst bara sjálfsagt að skoða þetta. Það er. Nú reki veitingahús hérna og bar á vegum golfklúbbsins. Og mér finnst allt í lagi að leita leiða til að auka tekjur íþróttafélaga. Það er bara spurning um þetta jafnræði sem að kannski er rétt að skoða. Við erum með Aftureldingu, þetta öfluga frábæra félag, og við erum með önnur félög hérna og einhverja aðilar sem eru í svona minni íþróttum, sem ekki eins fjölmennum, sem er eftir að skoða. Mér finnst líka rétt þegar við erum að leita jafnræðis, það er milli félaga og svo milli, það eru deildir og svo framvegis, að það sé þá einhvers konar lína lögð líka af hálfu sveitarfélagsins þegar þessu takmarkuðu er úthlutað. Ekki kannski með einhverjum flóknum reglum samt. Við erum með nóga reglum, fullri virðingu fyrir fulltrúa hérna vina Mosfellsbæjar, sko. Það er sjálfsagt að finna einhverja vinnureglu eða eitthvað, en varðandi þetta, þá held ég almennt séð að það sé hérna möguleiki í bænum til þess að auka tekjur fyrir þessu íþróttafélögum, án þess að það sé lagt í mikið af hálfu bæjarins aðeins að veita aðgang að þessari auðlind. Þetta eru krakkarnir okkar, þetta eru börnin í bænum, þetta er heilsueflandi bær og ef þetta er ledd þá er þetta umhverfisvænt jafnvel og ekki eins mikið leiðsla og rafmagni og hægt að fjölga auglýsingunum og lifandi auglýsingar og svo framvegis sem að náttúrulega verður að gæta öryggis og fara eftir reglum varðandi umferðarmál. En ég vil taka bara undir þetta að íþróttahreyfingin á að fá hérna áheyrn umfram finnst mér marga aðra í þessu. Já, það er einn á mældu skrá, það er Rúnar Bragi, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, var til þess að bara athyglisvert og gaman að þessari umræðu að hér erum við að ræða um 2 mál. Hér er verið að sækja uppsetningu á LED-skjánum af 2 aðilum. Hér liggur fyrir að það er búið að samþykkja að biðja umsögn. En mér finnst við verið að fara alveg víðan völl varðandi hversu mikið sérfræðingar við erum varðandi tekjur og LED-skjái, en á þess að lengja fundin meira þá segir ég bara að ef við ekki að bíða eftir að við fáum þessa fínu umsögn frá framkvæmdastjóra umhverfisins og þá getum við rætt þetta öll sömul eins og við hefum gert hér í dag. Þú sýnist mér mældaskráin er tæmd fyrir þetta 3. og 4. mál, en Anna Sigríður, þú varst búin að réttu tæmd. Það var annar mál, sko. Já, Ég bara notaði eitthvað, ég bara sagði það sem ég þurfti að segja bara því ég kom öll hluti punkt á það. En nú er komið að því. Nú er komið að taka lengi til máls, er ekki? Já. Næsta mál. Það er nú að taka, þetta voru 11 málanda, það skrá. Sjá. Já, forseti, mig langar til þess að ræða hérna þessi mál nr. 2, fjölmiðlaverkefni, hvað getum við gert?
til þess að skýra það aðeins, þá er þetta erindi sem berst inn á fund bæjarráðs frá þeim aðilum sem að framleiddu þættina Hvað höfum við gert, sem að voru sýndir í sjónvarpinu í fyrra. Mjög vel gerðir þættir sem að vöktu mjög marga til vitundar í umhverfismálum. Nú er þetta sömu aðilar að leita til sveitarfélaga einhvers konar stuðning. Það kemur ekki fram nákvæmlega í hverju hann ætti að vera fólginn til þess að koma frá sér annarri þáttur sem að ber heitið Hvað getum við gert? Og þannig að í orðunarhljóðum þá liggur þar að þar verði leitað lausna, tækifæri til úrbóta og þess háttar. Og meðal þeirra sem standa að þessu verkefni er Festa félag samfélagsábyrgð og svo félag Sameinuðu þjóðanna á Íslandi ásamt fleiri aðilum. Þetta erindi kemur inn og það eru nefndir einhverju möguleikar það ef að sveitarfélög koma með einhvers konar styrk til þess að ljúka þessu verkefni sem ég held að sé væri mjög mikið þjóðþrifaverk. Og þá er hér talað að sveitarfélög getur fengið aðgangað efninu til notkunar að vild eftir frumsýningu, möguleika á sérmerka sér valda þætti og nýta í kynningar og markaðsstarfi og svona ýmislegt sem er talið upp hérna. Og mér finnst þetta mjög spennandi verkefni og mjög þess virði að ræða við þessa aðila og þess vegna var ég pínlítið hissa að því mér finnst þetta er ekki bara einhver óskum framlag til einhvers svona verkefni sem að á þess að ég sé ekki að líta á þeim verkefni sem að koma inn styrktabeiðni fyrir, þá er svona undirliggjandi dálítið svona hvað ég segja, svona knýjandi veruleiki sem við stöndum frammi fyrir, sem er undirliggjandi í þessu máli og svo er náttúrulega þess skemmst að minnast að við gáum út umhverfisstefnu þar sem við byggðum á umhverfismarkmiðum Sameinuðu þjóðanna sem er náttúrulega sem að er tekið á líka í þessari vinnu. Bæjarráð afgreiðir þetta erindi þannig að erindinu er vísað til umsagnar og afgreiðslu og ég undirstrika á afgreiðslu framkvæmdastjóra fræðslusviðs í tengslum við innkaup kennsluefnis. Mér finnst þetta mjög þröng afgreiðsla því þetta snýst ekkert bara einhvern kennsluefni. Ég hef ekki á móti því að þess að einhver umsögn framkvæmdastjóra fræðslusviðs sem ég finnst líka að það eigi að senda þetta á umhverfissviðið til umhverfisnefndar og svo ger ég athugasemd við það að þetta sé sett til afgreiðslu, þessi eina framkvæmdastjóra. Þess að mér finnst þetta bara svo, þetta er ekki eins og umsókn styrkveitingu, hvaða nefndir hafa aftur þannig peninga. Fjölskyldunefnd hefur auglýsir eftir styrkjum sem er alltaf eðlilegt að þau útlitið en svo reynda kemur þeim fræðslufund til endanlega samþykktar sú gjörð. En ég finnst að bæjarráð hefði átt að óska eftir umsókn og taka svo sjálft á þessu máli og afgreiða það þannig. Ekki að vísa þessu bara til embættismanns á einu af sviðum bæjarins. Af því það er fleira undir en bara fræðslumálin í þessu samhengi. Já, þetta lá mér á hjarta hvað varðar afgreiðslu bæjarráðs á þessu máli. Valdimar hefur beðið um orðið í þetta mál. Annar mál og það svo fjölmiðla verkefni, hvað getum við gert? Gjör svo vel. Ég kom að afgreiðslu bæjarráðs á þessu máli og mig langar að skýra mína afstöðu til þess. Þarna er verið að sækja peninga til þess að búa til sjónvarpsþátt og málefni er brýnt, málefni er gott og fyrri þáttaröð þessa sömu aðila sló í gegn og vakti vissulega athygli og var mjög til gagns. Ég hef efasemdir það að það sé á forræði sveitarfélaga að fjármagna svona verkefni. Þess vegna fannst mér þetta góð lausn að við keyptum þætti
sem væri notaðir til kennslu í skólum bæjarins. Það sé bara þarft að þetta efni sé notað til kennslu og vitundavakningar umhverfismál hjá krökkum. En hins vegar er ég ekki viss um það að það sé á hlutverki sveitarfélaga að styrkja kvikmyndagerð. Orðið laust. Annars annar mál. Já, forseti. Nú er ég dálítið hissa því að bæjarfulltrúi Viðreisnar talar eins og sé búið að ákveða að kaupa þessi þætti. Bókun Bæjarráðs er ekki um það. Hún er um að senda þetta til afgreiðslu, umsagnar og endanlega afgreiðslu framkvæmdastjóra og fræðslusviðs, þannig ég veit ekkert um það hvort þessi þætti verða keyptir. Það er svo ákvörðun að hann á eftir að taka. Sko, já, fólk bara lítur mismunandi á það. Sko, ég myndi kannski doka við ef að hér kæmi inn óskum að Mosfellsbær styrkti gerð næstu þáttaraðar á broti. Finnst það ekki kannski alveg endilega eitthvað mál sem að brennur á sveitarfélögum eða yfirvöldum, hvaða stjórnvöldum, hvaða nafni sem það nefnast í samfélaginu. En þetta bara greinir okkur á. Mér finnst þetta gott verkefni. Ég vona að framkvæmdastjóri fræðslusviðs komast að þeirri niðurstöðu að það sé þess virði að hvernig sem það verður gert að vinna að því að gerð þessara þátta geti orðið, hvort sem það er með kaupum á einhverjum þáttum eða kaupum á sýningarrétti eins og er talað um einn möguleika á því. Það er náttúrulega formastyrk, en ég endur þetta bara, mér finnst sérkennilegt að Bæjarráði að afgreiða málið svona. Já, Valdimar. Bara að senda það annað í afgreiðslu. Valdimar, gjör svo vel. Veit ekki hvort ég er að bera með sakir hérna eða hvað, en ég vil taka fram að ég held ég hafi sagt það upp að ég var að vísa með skoðun en ekki hvað yrði gert í stofnunum sveitarfélagsins, þannig að ég veit ekkert um það. Þá hef ég bara ekki heyrt rétt í, ég biðst afsökunar á það. En bara ekkert mál, ég bara leiðri til það. Og ég vil bara ítreka það, ég er alveg sammála bæjarfulltrúa önnur um það að þetta eru frábært verkefni. Þetta er algjörlega frábært verkefni, það finnst mér. En mér fannst ekki vera stætt á því að veita peningum skattborgara í það sem mér finnst vera frábært verkefni, heldur fannst mér þess vegna þessi leið vera ágætt ef hún verður farin, það er að segja. Forseti? Nei, þetta er búinn. Ef ég mætti bara ekki bera mig sakir, en kannski að... Valdimar með orðið. Það má tala. Ná, ég fyrir ekki alltaf að fara á pontu, fyrir ekki þið. Já, halda fundaforminu. En já, takk. Já. Það þarf að fá að bregðast við, Nú ertu búin að tala tvisvar. Já, ég er bara að bregðast, ég ætla þá að bera af mér túlkun á orðum mínum sem komið fram í máli síðast. Ég lít nú ekki svo Nei, það er að fólk eftir að fá að taka til máls um fundarsjóð forseta. Ég var búinn að biðja orðið undan þetta, sko. Ef það er í lagi. Nei, það er bara ekki í lagi. Jú, það er nú reyndar í lagi, hann er að Akkur það er svona reiður. Hver er reiður? Ég veit það. Ásgeir, þú gjör svo vel, annar mál. Ég kem upp undir sama máli, þjónarverkefni hvað getum við gert. Það er verið að tala hér fólk með mismunandi skoðanir á því hvernig þetta var aðgreitt í Bæjarráði sem er bara sjálfsagt mál og það er spurning hvort eitt er rétt í því, en bara þannig að ég lýsi því örlítið umræðan var í Bæjarráði um þetta mál að þá var Bæjarráð mjög jákvætt fyrir þessu erindi og fannst verkefnið mjög spennandi miðað við í rauninni reynslu af fyrri þáttum sem að fjölluðum svipað málefni og þannig beinlínis í erindinu þá sem sagt, ef ég má lesa forsetið upp úr erindinu, við leitum til bæjar og sveitarfélaga eftir fjárstuðning til að koma að verkefninu í framkvæmd. Bakhjörlum verkefnisins býðst meðal annars aðgangur að þáttunum eftir frumsýningu til dreifingar og notkunar að vild. Möguleiki á að sérmerkja sér valda þætti og nýta í kynningar og markaðsefni, sýnir ekki tengslu verkefnið og nýting vörumerkisins.
Þegar við vorum búin að ræða þetta mál í bæjarráði þá fannst okkur hið besta mál að Mosfellsbær myndi styrkja við verkefnið og vildum þar af leiðandi kannski slá 2 flugur í einu höggi í staðinn fyrir að þetta myndi fara í einhvers konar bara styrk sem að væri ekki eftir neinu eða slíku, að þá bókaði bæjarráð með þeim hætti að þetta yrði falið að vísa erindi til umsagnar og afgreiðslu framkvæmdastjóra fræðslusviðs í tengslum við innkaup kennsluefnis. Þannig að okkur fannst þá mjög gott að gera þessa bókun með þessum hætti og þá að framkvæmdastjóri fræðslusviðs myndi afgreiða málið með þeim hætti að sá styrkur sem að væntanlega yrði veittur að hann yrði þá gerður með þeim skilyrðum að Mosfellsbær myndi svo vilja nýta sér þetta í kennslu á þessu efni í skólum bæjarins eftir frumsýningu eins og kemur þetta fram. Þannig að við skulum sjá hvernig því framvindur og það er auðvitað ekkert mál fyrir okkur að kalla eftir niðurstöðu þessa máls þegar það er komið. Þannig að ég vildi bara svona klikka þessu að þetta var það sem að lá að baki að afgreiða málið með því að Mosfellsbær styrki þetta og við erum með svona dálítið leiðbeinandi bókun það hvernig við hefum viljað sjá að sá styrkur myndi vera framkvæmdur. Takk. Já, Anna Sigríður, þú hafðir óskað eftir að taka til máls fundarstjórn forseta. Ég nenni því ekki. Já. Ef þið heyrðu ekki hvað ég sagði upp þá ætla ég ekki að fara aftur en þetta. Hérna, orðið er laust ennþá. Við lítum reyndar svo á að málið sé fullrætt, þetta annað mál. En er eitthvað sem að bæjarfulltrúar vilja ræða hann annað á þessum lista? Svo virðist ekki vera og þá göngum við til atkvæði. Sveinn Óskar er Það er greint sérstakt atkvæði við 1. Eitt, já. Og já. Greiðum sérstaklega atkvæði fyrsta mál. En umræður fundargerðina er lokið. Henni er lokið alveg. Já, er þetta eitthvað sem að brennur? Nei, það var til ekki. Nei, það voru ekki, þá göngum við til atkvæði ágætu bæjarfulltrúar. Við greiðum þá og við óskum eftir því að greiða sérstaklega atkvæði um mál nr. 1 sem er samningur vegna tvöföldunar Vesturlandsvegar 2019-2020. Þeir sem staðfesta niðurstöðu bæjarráðsins ber rétt upp hönd, einhver á móti. Það er samþykkt með 8 atkvæðum og 1 sitt bæjarfulltrúi hjá. Gera grein fyrir atkvæði? Gera grein fyrir atkvæðinu, já. Hjásettunni? Já, hjásettunni. Gjör svo vel. Forseti, ég sitt hjá undir þessu fyrsta dagskrárlið, ekki vegna þess að ég vildi hvetja til að samninga ná þessu fyrst, heldur vegna orðunar í bókum. Þá göngum við til atkvæða öll hinn málin, það er að segja öll hinn 10 málin sem voru í þessum fundi, þessi staðfesta niðurstöðu bæjarráðs frá 6. febrúar benna rétt upp hönd, samþykkt með 9 atkvæðum. Nú, það var bara ein fundargerð frá bæjarráði þessu sinni, en þá kom það nefndunum. Það eru reyndar fáar líka þessu sinni, það eru 2. Það er fræðslunefnd Mosfellsbæjar sem fundaði 12. febrúar síðastliðinn og það var fundur númer 372. Þar voru 5 mál á dagskrá og ég gef orðið laust. Anna Sigríður Gunnardóttir er beðin orðið, gjörðu svo vel. Já, forseti, mér langar bara aðeins þess að vekja athygli á máli númer 4, snemmtæk íhlutun með áherslu á málþroska og læsi og bara raun og veru fagna því að þetta verkefni skuli vera komið svona langt og virðist alltaf gefa mjög góða raun. Þetta er samstarfsverkefni milli bæjarins og menntamálastofnunar og hefur mikil vinna farið fram í leikskólanum í undirbúningi af þessu og síðan verður rekið, eins og ég skil það, verður rekið smiðshöggið hvað ég að segja, þetta verkefni með útgáfu handbóka leikskólana í vorið að sumar, ekki alveg viss hvenær það er, en já, mér langaði bara til þess að vekja sérstaklega athygli á þess að þetta er mjög þarft verkefni og eins og þessu lýst í þessu minnisblaði, hvernig hefur við unnið að þessu, þá sýnist að það hafi verið alveg til fyrirmyndar og
já, það svo sem ekki mikið meira um það að segja, bara hvet fólk til þess að kíkja á minnisblaðið sem fylgir þessu, þetta er mjög gott. Fleiri sem vilja ræða fjórðamál, já, gjör svo vel Stefán Ómar. Snemmtæk íhlutun með áherslu á málþroska og læsi, heitir það hér í fundarbúi. Já, forseti, ágætu bæjartrúar og tilheyrendur. Ég kem upp undir þessu sama máli og vil bara lýsa ánægju minni með þetta. Eftir að við varum búin að lesa þessa skýrslu í gegn sem að þarna liggur fyrir, þá var mér ljóst að þarna á ferðinni bara hið brýnasta og besta mál og ég bara færi skólasviði og skólafulltrúum sem þarna komu að og leikskólunum sjálfum bara bestu þakkir fyrir þetta. Ég held að þetta sé alveg framtaksverkefni. Við laustum fjórðamál. Nú, þá kveðið sem ekki hljóðs það, þá er umræðan lokið það, eitthvað sem að bæjarfulltrúar vilja ræða annað, já, annars Nei, ég ætla samt ekki að fundargerðina. Nei, það er ekki alveg komið að því. Eitthvað sem að orðið laustum mál 1, 2, 3 eða 5. Og það kveðið sem ekki hljóðs, þá erum við tilbúin í atkvæðagreiðslu. Þessi staðfesta hestafundargerð er bara rétt upp hönd, það eru 9 hendur á lofti. Og þá var það íþrótta- og tómstundanefnd Mosfellsbæjar, hélt fund nr. 235, 13. febrúar síðastliðinn og þar voru 6 mál á dagskrá og Anna Sigríður Gunnardóttir bæjarfulltrúi hefur beðið um orðið, gjörðu svo vel. Forseti, ég kem hér upp undir mál nr. 3, erindi frá Ungmennafélaginu Aftureldingu. Hérna er erindi sem sent var til íþrótta- og tómstundanefndar. Ég bara opna þetta hérna. Sent til íþrótta- og tómstundanefndar 7. nóvember 2019 og það er tekið fyrir á fundi nefndarinnar núna daginn. Dálítið langur meðgöngutími, ekki kannski skilvirkasta stjórnsýslan, en í þessu bréfi Aftureldingar þá sem sagt er verið að óska í raun og veru eftir því eða gera tillögu um það að félagið fái gamla bardagasalinn við Sal 2 í íþróttamiðstöðinni til afnota fyrir styrktarþjálfun félagsins. Og ástæðan er sú að á þeim tímum sem að helst þeir sem eru svona eldri iðkendur afreks íþróttamenn hafa til þess að æfa, þá virðist hafa orðið einhverjir árekstrar við rekstur eldingar á þessum sölum og þessum tækjum, lyftinga og styrktarþjálfunartækjum, ég held ég þetta heiti eitthvað þess aftar. Hér er talað um að síendurtekið hafi félagið fengið kvartanir þess efnis að meistaraflokkar og eða iðkendur félagsins séu að æfa í stöðinni milli kl. 17 og 20 sem er þó algengast æfingatími íþróttamanna í fremstu röð. Og talsverða óánægja innan Aftureldingar með þetta og ég ætla ekki að leggja dóm á þetta erindi en þarna kemur erindi með sérstakri ósk að íþrótta- og tómstundanefnd taki máli til umfjöllunar og vinna að lausn málsins ungu íþróttafólki í Mosfellsbæ til heilla. Og á þessum fundi er lagt fram minnisblað frá íþróttafulltrúa þar sem er farið yfir, ég ætla ekki að fara að lesa þetta allt ekki, bara þessi kort eins og þið kannist við, það eru Afturelding fær eitthvað kort til þess að nota í stöðinni og rættum starfsemi Aftureldingar í þessum tveimur aðskildu sölum og talaði að Elding fjármagni reksturssemi sölu aðgangskorta til almennings en sá hópur við fyrst og fremst nýta sér stöðum milli 17 og 19-15 dag hvert og svo framvegis. Og svo kemur hér fram varðandi aukin útgjöld vegna þjálfunar yngri iðkenda þarf að skoða það í samræmi við samninga og fjárhagsáætlun hvers árs og einhvern veginn finnst mér það hafi verið eitthvað svona að akkurat þetta með aðgang yngri iðkenda hafi komið áður hér fram á fundi hjá okkur, einhvers konar svona tók það. En það sem vekur eiginlega sérstaklega athygli mína er að bókun nefndarinnar er eftirfarandi. Íþróttafulltrúi kynnti þá vinnu sem að farið hefur fram íþróttamiðstöðina á Varmá í samráði við
hagsmunaaðila. Þannig hljóðar afgreiðsla nefndarinnar og ég er eiginlega bara engu nær. Það er erindi frá afturreikningu þarna inn þar sem hann óskar eftir að nefndin taki mál til umfjöllunar og vinna lausn málsins, þá væntanlega með samtali við afturreikningu en bókun nefndarinnar er svona. Og ég hef ekki hugmynd um það hvort nefndin ætlar að ræða við afturreikningu eða hvort málið er bara stopp þarna. Vegna þess að í minnisbréfinu sem liggur á myndi það er heldur ekki alveg ljóst að það sé svar við erindi afturreikningar þarna. Þannig að, ég vildi bara benda, það er náttúrulega bara mjög nauðsynlegt að þegar eru færðar fundargerðir, nú getur vel verið að umræðan hefur verið einhvern veginn og einhver niðurstaða sem er verið að vinna samkvæmt núna, en fyrir okkur sem fáum þessa fundargerðir til þess að taka til afgreiðslu, þetta segir okkur ekki neitt. Við vitum ekki hvernig viðbrögð nefndarinnar voru við þessu erindi ungmennafélagsins Aftureldingar. Nú held ég sé enginn hér við þetta borð sem sitji í þessari nefnd, en ef einhver þekkir eitthvað til þessa mál, þá væri vel þegið að fá skýringar á þessu. Mér finnst þetta pínu sérkennileg afgreiðsla. Já, Haraldur, þú er beðinn orðið þetta mál. Gjörðu svo vel, það heitir erindi frá við það. Já, forseti, bara kannski örstutt að fá að bregðast við þessu. Ég get alveg tekið undir það að afgreiðsla eða bókunefndurinn hefði mátt vera skýrari. Svona vantar aldrei í hana niðurstöðuna. Ég skal koma því á framfæri við starfsmenn nefndarinnar og formann hennar. En eins og ég þekki til þessa máls þá snýr þetta að því að það hefur verið í gildi samningur milli Mosfellsbæjar og Eldingar afnot Aftureldingar og reyndar annarra íþróttafélaga í bænum líka að þessari aðstöðu sem líkamsræktaraðstöðu sem er að Varmá og þannig hefur því verið háttað að samningurinn hefur fjallað það að raun og veru greiðir sá sem að rekur þessa líkamsræktarstöð leigu til bæjarins en á móti kaupir bæjarinn aðgang, það er að segja kort fyrir íþróttafólk bæjarins til þess að það fái geti haft aðgang að líkamsræktaraðstöðu á þessum stað. Og ég held að þetta sé nú ágætlega vel heppnað fyrirkomulag. Þarna er bæði þá hægt að hafa aðstöðu fyrir almenninga. Þetta er vissu kannski sérhæfðari líkamsræktarstöð einhverju leyti heldur svo sem er íþróttamiðstöðin á Ráðafelli. Sem öðruvísi tæki og tól og svo er náttúrulega líka þetta í tengslum við aðstöðu lyftingadeildarinnar sem er þarna í salnum sem er raun og veru Aftureldingar þá að svona ámorga að nota undir þetta. En það er nýbúið að ganga frá nýjum svona samningi milli Mosfellsbæjar og þessa aðila sem rekur þessa líkamsræktarstöð og svona það tók nú aðeins lengri tíma heldur en svona ofta áður vegna þess að það svona voru fattar að eins og ég skildi að svona einhvers konar árekstar að verða milli íþróttafólks eða það sé að þeir sem eru aðris íþróttafólk sem er að æfa þarna og þeirra sem er að koma, almenning sem er að koma á þarna. Og það þurfti svona eins og fara yfir þá að ræða vegna þess að báðu þessir hópar eðli málsins samkvæmt vildu nota stöðun á sama tíma. Eftirspurnin svolítið á milli kannski 5 og 7 á daginn og því þótti þeim sem að
rekur þessa stöð svona orðið oflítið pláss fyrir hann sem kemur á götunni, almenning, vegna þess að afreksíþróttafólk bæjarins, sérstaklega Aftureldingar, væri mikið að nota stöðuna þessum tíma og líka að það þyrfti að skoða skipulag á öðrum stöðum, til dæmis eins og salur nr. 3 sem að hluta til verið notaður fyrir styrktarþjálfun. Og það eru líka reyndar fleiri rými sem eru mjög góð í það í þessu húsi, sem er ekki mjög vel nýtt. Til dæmis eins og bardagasalarnar í tengslu við fimleikahúsið. Þar eru 2 stórir salir sem að hægt að nýta undir ýmislegt, tengist styrktarþjálfun og fleira. Þannig að eins og ég skildi þá þurfti að ræða þetta milli bæði starfsmannahússins, rekstraraðila Eldingar sem og Aftureldingar, að menn kæmu sér upp einhverju skipulagi og nýttu resursan eða salarkynnin eða húsakynnin meiri skipulagur og betra hætti, og ég skil að þannig að það hafi verið það sem hafi verið að fara í gegnum á þessum fundi í Íþrótta- og tónlistarnefndar, og að svona niðurstaðan hafi verið það að láta það reyna hvort það væri ekki hægt að þessi allir aðilar gætu svona una sáttur í sitt og nota þessa stóru og miklu aðstöðu sem að mörgu leyti ekkert voðalega vel nýtt á Birtur og samræmt hana. En ég get alveg tekið undir það að það hefði kannski mátt bóka það með skýrari og afgerandi hætti, því þetta er erindi þar sem borin er fram ákveðin spurning. Henni er í sjálfu sér ekki svarað í bókunni, en ég kem þeim ábendingum til þeirra sem hlutið að máli. Já, nei, ekki. Það er Hafsteinn 3. mál. Gjörðu svo vel. Forseti, það er eitt mál sem kemur fram í þessu erindi sem vakti athygli mína. Þar sem er rætt það að æfingagjöld yngri iðkenda séu mun hærri en þau þyrftu að vera vegna fyrirkomulagsins. Og það er eitthvað sem að ég held að sé rétt að verði skoðað sérstaklega, þó að það sé ekki það sem kemur fram í minnisblaðinu frá forstöðumanni mannvirkjanna og þurfum við að rýna í, þá er það áhyggjuefni ef að svo er. Þannig að ég hvet til þess að það verði skoðað. Orðið er laust 3. mál. Nú, umræðum er lokið við það, en Valdimar. Gjörðu svo vel, Valdimar Birgisson. Ég kem upp undir mál nr. 2, samstarfsvettvangur Mosfellsbæjar og Aftureldingu. Þessi samstarfsvettvangur Mosfellsbæjar og Aftureldingu, hann var samþykkt að koma honum á fyrir rúma ári síðan, í október 2018, já, 1,5 ár síðan bráðum. Það eru 2 spurningar sem ég hef varðandi þetta. Það er á þessum fundi núna, það voru 2 mál á dagskrá. Annars vegar var rætt klefamál í kjallara Sundlaugar og allt gott með það að segja. Og hins vegar var komið fólk frá Eflu og fór yfir verkefnalýsingum í hópnum. Langar að spyrja hvaða verkefnalýsing þetta er og hvaða mál þetta er. Og eitt enn líka, það er svona bara forn í fartinn, af því ég er í pottinni. Það var talað það þegar þessi samráðsvettvangur var stofnaður að við myndum skoða ári hvernig til hafi tekist og metið hvort að þetta fyrirkomulag er að skila árangri í samstarfi og þá er spurningin við samþykktum það á bæjarráðsfundi 2018, eða það var samþykkt á bæjarráðsfundi 2018, hvort að það hafi verið gert eitthvað, það metið hvort að þetta fyrirkomulag er að skila árangri. Og ég minna á það að þessi samstarfsvettvangur Mosfellsbæjar og Aftureldingu er uppbyggingu og nýtingu íþróttamannvirkja á Varmá.
Já, Haraldur Sverrisson, þetta mál sem að Bæjar og Valdimar var að ræða. Já, forseti. Að liður númer 2, verkefnalýsingu, það tekið undir það að þessi verkefnalýsing hefði náttúrulega sjálfsögðu átt að vera hérna undir þessu máli. Og ég skal koma því þannig fyrir að það verði sett undir máli, því að þetta snýr að yfirlýsingu sem bærinn gaf og afmæli Aftureldingar að hafin skyldi vinna við svona þarfagreiningu og skipulag á íþróttafræðinni á Varmá. Og þetta það mál sem að fá framgang undir þessum lið. Það að segja það var leitað tilboða frá aðilum, sérfræðingum slík mál í vinnu við það. Efla var þar hlutskorpust og þau komu til þess að fara yfir svona fyrstu hugmyndir að vinnu við það tiltekna verkefni og kynntu til að mynda á til margar, nokkrar glærur þar á lútandi, hvernig höfðu nálgast þetta verkefni og síðan var líka farið yfir þá lýsingu sem var með verðkönnuninni og það hefði nú á ósökju mátt vera þarna með undir þessari tilteknu fyrirtækjar, þessi tilteknu gögn. Það hefði verið mjög meira lýsandi fyrir bæjarfulltrúa. Ég gerir ráð fyrir því að nefndarmenn í nefndinni hafi skoðað þau á fundinum, ég trúi ekki öðru, en ég skal sjá til þess að þessi gögn verði sett þarna undir þetta mál. Hvað varðar svona mat á starfi þessa hóps, já, það getur bara vel verið, ég manna reyndar ekki að það hafi verið talað að meta það eftir ár. Það örugglega bara mjög gott, mitt mat það að þetta sé það tekist mjög vel. Það að segja að hafa þennan formlega vettvang sem fundar nokkrum sinnum á ári, sérstaklega í þessum svona stóru málum og talandi þegar mann búið til einhverja framtíðarsýn eða skipulag til einhverja framtíðar. Og ég held að það verði þá bara ágætt áminning að setja bara það á dagskrá næsta fundar nefndarinnar eða hópsins að menn svona skiptist á skoðunum hvernig til yfir tekist og komið því þá á framfæri framfæri í bókun á fundinum. Ég held að við varla að kalla til einhverja sérfræðinga til að mynda starfi, þetta sé kannski fyrst og fremst minnst í upphafi nógu ágætt að þeir aðilar sem að standa að samráðshópnum koma sínum skoðunum á framfæri hvað það varðar og það sé eftir að þá koma því á formlega inn í fundargerð. Ég skal ef það telst vera tilraun til þess að nálgast þetta verkefni með þessum hætti, þá myndi ég leggja til að það verði gert með þessum hætti. Orðið laust samstarfsvettvangi. Valdimar hefur beðið orðið, hvert það Valdimar? Forseti. En mig grunaði það að þetta væri málið að ef ég skil það rétt þá voru þetta afmælisgjöf Mosfellsbæjar til Aftureldingar sem kváðu það að skipuleggja íþróttamannvirki á Varmásvæðinu til framtíðar. Ég hef heldur ekkert séð þetta tilboð, þessi tilboð sem bárust í þetta verkefni. Ég skil það svo á orðum bæjarstjóra, nú það ég ekki að tala aftur, þannig að ég bara svona leggja eitthvað spurningar fyrir fram í tíma. Að það sé þá þannig að Afturelding sem máli á sinni könnu og þeir hafi leitað eftir tilboðum hönnun á svæðinu og að samstarfsnefndin sé involvur í það, en þetta kom ekki inn á bæjarráðsfundi, né bæjarstjórnarfundi og sem að mér finnst svolítið skrítið af því að erum við ekki að tala um það að það sé verið að hanna mannvirki til framtíðar í Varmá. Þannig að ég vona að ég misskilji þetta, en þá er ég leiðréttur. Haraldur, Björnsvöld, annar mál áfram. Já,
Já, ég held að það sé einhver misskilningur um þetta. Það er ekki verið að hanna neinn málverki og það var aldrei afmælisgjöfin til Aftureldingar að hanna neinn málverki. Já, það var svona, það sem að afmælisgjöfin snerist var svona þarfagreining fyrir svæðið og hugsaði eitthvað framtíðarskipulag fyrir það. Það er að segja svona hvaða mannvirki, hvaða þjónusta ætti að vera og gæti svæðið borið og væri æskilt að vera hvar. Til að mynda á að breyta grasvöllunum á Varmá að gerjugrasvöll, á það að vera aðra keppnisvöllurinn, á að byggja stúku við hann eða hinn, eiga búningsklefar fyrir knattspyrnu, að vera hugsaði í einhverju stúkubyggingu eða inn í húsinu, hvernig var fyrirkomulag á sölunum að vera og er hægt að nýta þetta svæði til meiri uppbyggingar, hvað pláss á því, þannig að það er svona verkefni sem var útlistað í afmælisgjöfinni. Afturelding er ekki að halda utan þetta verkefni, heldur þessi hópur. Afturelding hins vegar gerði sína þarfagreiningu sem er þá eitt af plöggunum sem þessir sérfræðingar sem þá voru fengnir til verksins hafa til grundvallar. Það liggur líka fyrir svona framtíðarsýn að íþróttamannvirkjum bæjarins sem að bærinn hefur gert og hefur verið rædd til að mynda íþrótta- og tómstundunefnd. Þannig að þetta eru svona þau undirgögn sem þessir aðilar munu þá nota til þess að vinna þessa framtíðarsýn innan gæsalappa, hvað kallum það. Það var gerð undir yfirumsjón umhverfissviðs verðkönnun til aðilar sem eru taldir bærir til að gera svona vinnu. Verkfræðistofan Efla kom það langhagstæðast út, menn það eitthvað kringum 3 milljónir sem þetta verkefni kostaði. Það var svona í þeim anda sem vorum að ræða þegar við vorum að gefa það afmælisgjöf að þetta gæti verið einhverstaðar 3-4 milljónir svona vinni í kringum þetta. Það er inni í fjárhagsáætluninni, það er að segja fjármunir fyrir því og þetta verkefni er þá undir handhaðaðri þessara samstarfsnefnda þangað til að út úr því kemur eitthvað sem það þarf þá að fjalla örugglega í bæjarráði, örugglega í íþrótta- og tómstundunefnd og fleiri. Þannig er málið statt en ég held að það þurfi líka sérstaklega í ljósi þessar umræðu að sjá til þess að þau gögn sem að þessi ágæti hópur er að vinna með, þau séu hér undir öllum aðgengileg. Að þetta virkir nú ekki eins og þetta eitthvað sé eitthvað svona leynimark sem þetta alls ekki. Nú, það hefur engin beðið orðið annað mál. Jú, Stefán Ómar, gjör svo velst, Stefán Ómar. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Bara aðeins í sambandi við þetta mál sem var hérna til umræðu, að það er sem sagt, þetta er á bæjarstjórnarfundi nr. 727, 31.10.2018, það var þetta tekið fyrir. Og ég má með leyfi þínu, forseti, vitna hérna í þetta. Þá er þetta svona, samþykkt með sem sagt bæjarstjórn staðfestir afgreiðslu bæjarráðs með 9 atkvæðum og samþykktin er sem sagt þannig að það verði stofnað sé formlegur samstarfsvettvangur uppbyggingu og nýtingu íþróttamannvirkja á Varmá. Uppbyggingu og nýtingu, það er viðfangsefnið. Skipað verði í hópinn með erindisbréfi til fulltrúa Mosfellsbæjar og Aftureldingar er samanlagður við meðfylgjandi drög að árið liðnu mun það verða metið hvort samstarfsvettvangurinn þjóni tilgangi sínum. Við þurfum kannski að fá einmitt þennan skurðarpunkt að fá uppgjör á þessu. Við höfum svo sem heyrt það hérna að það er talið hann þjóni tilgangi sínum en það er rétt að bara fá þennan skurðarpunkt og taka þessa stöð eins og hér er mælt fyrir en það komið svona ríflega árið sem að tala Takk fyrir. Það er laust, mannamál. Umræðan er lokið þá annar mál en er eitthvað sem bæjarfulltrúar vilja ræða. Í þessari fundargerð þá við gengum til atkvæða. Það voru 6 mál á dagskrá. Nú, svo virðist ekki vera og þá göngum við til atkvæða. Þessi staðfesta þessa fundargerð er þannig rétt upp hann. Hún er samþykkt staðfest með 9 atkvæðum. Þá er komið að því sem heitir almenn erindi og það er eitt almennt erindi sem flokkast undir það. Og ég ætla að lesa bara þann titil, það er mjög langur titill.
samstarfssamningur skipan heilbrigðisnefndar og nauðsynlegar breytingar á samþykktum stjórn vegna efnis hans. Og þessi drög voru undir málunni í fundagáttinni. Þetta er fyrri umræðan vegna þess að þetta felur með sér breytingar á samþykktum bæjarins. En þannig að við munum þá allavega samþykkja þetta til síðar umræðu. En er einhver sem vil ræða málið núna eins og það er þegar það er á dagskrá? Sveinn Óskar, þú beðum orðið, gjör svo vel. Þetta varðar drög að samkomulagi sem áformað að gera við önnur sveitarfélög sem eiga hluta málum varðandi heilbrigðisnefnd kjósarsvæðis með vísan til svonefndu lög og reglur. Til þess að draga upp þessa mynd þá var á síðasta fundi bókað af meirihlutanum hér og sá sem hér stendur satt hjá undir þeirri bókunni yfirlýsing og bókaði sérstaklega þar að þar lagði meirihlutin hér ríka áherslu á það að heilbrigðisnefndin, stjórnin, hafi ekki hlutast til breytingar á samþykktum eða setta nýja samþykkta fyrir nefndina sjálfa. Það komu ýmsar útskýringar og gert fundarhlé og í því fundarhlé gekk bæjarstjórinn það langt að ýja að því að hugsanlega gætu ályktanir og afgreiðslur funda heilbrigðisnefndar kjósarsvæðis verið ógildar. Það er nú ekki komið í Pontu til að segja það, hann er ekki leiklega lagt í það, en það er gott að heyra í honum. En hann minntist á þetta geti verið. Og nú ef svo er, það geti verið, þá þyrfti að taka upp náttúrulega þær fundargerðir og líklegast fundargerðir nánast frá upphaf. Vegna það hefur ekkert verið samþykkt þarna sem fundist hefur verið fyrir þess að. Þess vegna var þessi samþykkt sett. Þannig að það væri áhugavert að kanna það hjá þeim sem hafa fengið afgreiðslu hjá þessari nefnd og líka vegna meðal annars atriða sem afgreitt hafa verið hjá nefndinni og svo hér ef að taka ætti upp allar fundi heilbrigðisnefndar. Þetta fullyrti hann og ræddi minnihluta hér til fylgilagsferli. Og hann leit að bæjarstjórinn hafi nú séð sér fært að hlaupa hérna að fundi með lögmanninum, forseti. Og ég óska eftir því að hann komi hérna aftur inn, forseti. Já, höldum áfram með orðið. Mér finnst óeðlilegt ef að lögmaðurinn, bæjarstjórinn, framkvæmdastjórinn hafi vikið að fundi. Þú hefur orðið gjörð svo vel. Þannig að ég ætla þá að fá leyfi til þess að ræða það að nú hefur bæjarstjórinn vikið að fundi og ég er að fjalla hans afgreiðslur. Hann hefur farið hér nú og bakað til með lögfræðingi bæjarins sem er náttúrulega einnig lögfræðingur minnihlutans og ætti að vera okkur til ráðgjafar einnig, ekki aðeins bæjarstjórn. En bæjarstjórinn er komin aftur og ég þakka honum fyrir að sittast aftur hérna hjá okkur. En í þessari afgreiðslu og lögmaðurinn kemur með samúð, takk fyrir það. En í þessari afgreiðslu á síðasta fundi var gengið mjög á fundarmenn og bæjarfulltrúa og fullyrðingu virðingu fyrir þeim. Og í fundarhlé jafnvel fullyrt að heilbrigðisnefndin væri stjórnlaus. Og ætli það sé ekki vegna þess að fulltrúi meirihlutan hafi ekki náð formannskjöri í tvígang. Fyrst varaformannskjöri og
svo formannskjöri í nefnd. Hann fékk bara sitt atkvæði, bæði skipti. Bara 1 atkvæði. Fulltrúi meirihlutans í Mosfellsbæ. Ég skil alveg að það fíkur í bæjarstjórann. Það mjög þekkt fyrirbæri sko. Að menn líkar þetta ekki vel og þurfa að tætast náttúrulega í eitthvað í málum. Mér finnst þetta útspil núna vera að keima þessu. Það sem sé, það pirringur, það er svona ósætti að sinn maður hafi ekki fengið framgang, ekki formaður og svo framvegis. En svona virkar nú okkar lýðræði og það er nú gaman að þess að geta á fundunum hérna situr formaður heilbrigðisnefndarinnar og er hérna að hlusta á okkur og gaman að hafa hana hér hjá okkur. En í þessu efni þá liggur hérna fyrir einhvers konar draugasamkomulagi sem ég vænti að bæjarstjórinn hafi nú fengið bæjarlögmanninn að draga upp. En eftir stendur að á síðasta fundi nefnir bæjarstjóri Mosfellsbæjar í gildi sé munnlegt samkomulag að Seltjarnarnesbær gefi Mosfellsbæ eftir 1 sæti í heilbrigðisnefnd. Ég árétta það að það var ekki óskað eftir því í upphafi kjörtímabilsins. Það er bara óskað eftir því eftir að fulltrúi Sjálfstæðisflokksins náði ekki kjöri. Fyrst sem varaformaður nefndarinnar og svo sem formaður nefndarinnar. Fékk bara 1 atkvæði í bæði skipti. Þá væntanlega frá sér sjálfum. Nú, þess vegna vekur þetta sérstaka athygli, þetta útspil og kemur svo sem ekki á óvart. En mér þykir leitt ef að minnihlutin hérna með mér sé að spila þetta með og muni spila þetta með áfram með þessum hætti sem að bókun síðast virtist stefna í að yrði. Þannig að ég segi bara hugum aðeins á ferli. En fyrsta lagi er það virkilegt að bæjarstjórinn Mosfellsbæjar telji að afgreiðslu heilbrigðisnefndarinnar langt aftur í ári séu hugsanlega ólögmætar. Þetta fullyrti hann hérna og ef hann dregur það tilbaka þá er það besta mál. En þetta fullyrti hann á hérna í fundarhlé og ég vil bara fá þetta svona hreint ef ég er að misskilja þetta. Hann vill nú oft fullyrða það að sá sem hér stendur misskilur nú yfirleitt hlutina ef það hentar honum ekki. En það er bara hið besta mál. Nú, svo varðandi þetta hitt atriði sem ég er að minnast á, það er sko þessi afgreiðsla núna. Ég óskaði eftir því að einhver kæmi til okkar sem staðfesti þetta munnlega samkomulag. Það liggur ekki fyrir þessu fundi og ég óskaði eftir því fyrir hálfum mánuði og ég óskaði eftir því fyrir þennan fund. Sendi hérna fulltrúum bæjarins og lögmanni. Það hefur ekki komið neitt það. Ég óskaði ef það var eitthvað tölvupósta frá bæjarstjóra Seltjarnarnesbæjar eða eitthvað sem benti til þess að þetta munnlaga samkomulag væri til. Fyrir þennan fund ítrekaði ég þá kom aftur við samþykkjum þetta til núna og svo væntanlega mun Seltjarnarnesbær taka það fyrir á sínum fundi næst og þá lægi þetta fyrir. En það er bara ekki nóg fyrir mig, að ég leggja af stað í vegferð á þess að vita og hafa fengið þetta sem ég bað fyrir hálfum mánuði. Og ef að þetta er alveg skothelt, þá bjóst ég nú við því að fá það, en ég hef ekki fengið þetta. Þá getur vel verið að þetta komið svo í ljós. En þetta samkomulag gengur í raun og út á það sem ég er svo sem alls ekki mótfall.
það er að Mosfellsbær fái fleiri fulltrúa í heilbrigðisnefnd. Ég bókaði sérstaklega það síðast. Að það er mikilvægt að við fáum í hlutfalli við okkar stærð fulltrúa. En við búum í þessu samkomulagi og undir þessum lögum sem heilbrigðisnefndin heyrir undir. Og þar er mjög skýrt að samkomulag verður að liggja milli sveitarfélaga. Hér liggur fyrir draugasamkomulagi sem mér finnst eins og bæjarstjórinn sé að leggja upp og nánast stilla Seltjarnarnes upp við vegg. Vegna þess að hann hefur ekkert skjal það að þessi eitthvað viljayfirlýsing til staðar sem ég er búinn að ítreka kalla eftir. Þess vegna get ég ekki, forseti, greitt þessu atkvæði mitt en ég mun sitja hjá. En mun bóka jafnframt. Og ég tel rétt að ég fái á heimild til að lesa þá bók. Já, það er núna. Já, það er leið. Það eru reyndar 2 á mælendaskrá. Já, endilega leta hann lesa bók. Já, ég óska ef það er 2 á mælendaskrá þá kannski ég lesa hana bara eftir ég hef heyrt að lesa hana núna. Mér finnst það mjög skynsamlegt að þeir fá að klára sig og svo met ég Gott og vel. Þá heldur það fram, það er Haraldur og síðan Valdimar. Já, en forseti, þetta er nægilegt í byrjun. Takk fyrir. Sendir kannski bara bókunum á reyndara. Já, ég skal bara... Haraldur, gjör svo vel. Já, forseti, takk fyrir það. Við erum að ræða hér samþykktir fyrir heilbrigðisnefnd sem að án og grunnsynni fyrir, eins og kom fram í máli Sveins Óskars að á síðasta bæjarstjórnarfundi var bæjarlögum falið að gera drög að slíkum samþykktum sem að sendið inn skipting fulltrúa verði milli sveitarfélagana. Í dag er það þannig að það eru sem sagt 6 fulltrúar í heilbrigðis- og Húsahreppi. Þegar þetta fyrirkomulag komst á, þá voru svo nokkurn veginn stað í stað, eins og Seltjarnarnes, en það er Mosfellsbær sem hefur vaxið og þess vegna finnst okkur hér eðlilegt að það sé samþykkt og samþykkt hana, en svo samþykkt þarf að samþykkjast að þeim sveitarfélögum sem að henni standa. Það var ekki gert. Og framkvæmdastjóra var bent á það af lögmanni bæjarins en kaus engu að síður að, eins og norðaði samráði við formann, að auglýsa þá samþykkt í stjórnartíðindum þótt að væri bent á það að það væri ekki lögformlega rétt aðferð. Þess vegna ákvað bæjarstjórn á síðasta fundi sínum að fela honum að gera nýja samþykkt sem að sneri þá að því og senda hana aðildarsveitarfélögum og svo nefndinni til þóknanlegrar afgreiðslu. Ég hef aldrei sagt eða fullyrt það að afgreiðslur þessara nefndar væri ólöglegar. Það er bara hef ég aldrei sagt. Þannig ég þarf ekkert að leiðrétta það því ég hef aldrei sagt það. Mér dettur ekki í huga sig. Ég hef enga trú á því að afgreiðslur nefndarinnar sé eitthvað ólöglegar. Að minnstu kosti ekki fyrir tíð þessara nýju samþykktar og örugglega ekki eftir hana heldur. En ég sagði það á síðasta fundi að ég var ekki alls kostar sammála þeim þá ég ekki við skiptingu fulltrúana heldur samþykktunum sem slíkum sem heilbrigðisnefndin hefur jú alveg heimild til þess að ákveða hvernig þeir ákveða fullnaðar afgreiðslu framkvæmdastjóra og starfsmanna nefndarinnar. Mér fannst og finnst, og ég held að einhverju sammála verið því, að það sé verið að gefa starfsmönnum nefndarinnar allt stórar og miklar fullnaðar afgreiðslu heimildir. Til að mynda að gefa umsagnar aðalskipulög og deiliskipulög sem eru bara í eðli sínu bara pólitísk mál og ef við erum að kjósa í nefndin á pólitískum grundvelli þá er þetta akkúrat mál sem að fulltrúi nefndinni að fjalla ekki að taka við ákvörðunum eða gjörðum sem að starfsmennirnir er búin að gera á staðfestaði og búið að senda umsagnir til viðkomandi sveitarfélag af starfsmennunum. Ég nefndi þetta sem dæmi. En ég var ekkert að segja að þetta var ólöglegt, ég segi að ég var ekki sammála aðferðafræðinni. Og ég get alveg sagt það aftur, ég er ekki sammála aðferðafræðinni. Ég er ekki sammála því að nefndin sjálf eigi ekki að taka slík mál til afgreiðslu.
Það getur verið tillaga frá starfsmönnum nefndarinnar að sjálfsögðu og undirbúið, en að starfsmenn nefndarinnar hafi ekki fullnáð afgreiðsluheimildir í slíkum málum. Og ég get nefnt fleiri dæmi. Mér finnst fundargerðir heilbrigðisnefndar allt og mikið bera keim að því að það er verið að staðfesta áður ákveðna hluti. Og þetta er mjög mikilvæg málaflokkur, skiptir mjög miklu máli fyrir alls konar innvið og starfsemi sveitarfélagsins, bæði hvað varðar skipulagsmál og annars slíkt, líka hvað varðar bara almenna umgengni sveitarfélagið. Og við höfum oft verið í töluverðu basli eða að fá fyrirtæki og jafnvel einstaklinga til þess að hafa hér hlutin eins og við viljum hafa þá. Og þá er mjög mikilvægt að við höfum mjög sterkan og góðan bakhjarl í heilbrigðisnefndinni sem hefur tækin og tólin til þess að fylgja málum eftir. Og það skiptir máli að þeir sem þar eru sitja fyrir hönd sveitarfélagana í nefndinni, taki virkan þátt í því að móta svoleiðis ákvarðanir. Ekki taka við fyrirfram ákvarðunum að hálfu starfsmanna nefndarinnar. Það getur alveg sleppt í að hafa nefndina. Það er mitt sjónarmið. En svo getur aðrir haft eitthvað annað. En ég hef þetta sjónarmið, hvað þetta varðar. Ég nefndi það hér á síðasta fundi að það hefði verið rætt við bæjarfulltrúa Seltjarnarness. Það voru 3 bæjarfulltrúar á Mosfellsbæ sem ræddu við 4 bæjarfulltrúa Seltjarnarness breytingar á skiptingu í þessari nefnd, og að það er gert með þeim hætti að Mosfellsbær fengi 3 fulltrúa, Seltjarnarness 1 og Kjósin 1. Þá væri það að endurspegla mun betur. Þessar breytingar sem hafa orðið íbúafjölda, þróun íbúafjölda í sveitarfélaginu síðan að þessu var komið á koppinn. Eins og ég nefndi hér áðan, þá var held ég nokkurn veginn jafn íbúafjöldin. Kannski hefur held ég hallað á Mosfellsbæ, kannski hefur Seltjarnarnes aðeins stærri en Mosfellsbær jafnvel þegar þetta var gert, ekki alveg viss. Allavega munaði ekki mjög miklu. Og þá var ekkert óeðlilegt að það væri 2 fyrir 1. Það er óeðlilegt í dag. Og þess vegna vorum við sammála það á þeim fundi að það yrði gerðar nýjar samþykktir fyrir nefndina sem að sveitarfélög myndu svo fjalla og staðfesta, og það þarf að gerast með þessum hætti. Þetta er plaggið, þetta er útvörnurinn á því, þar að segja, hér er búið að setja þetta niður í orð, niður í samkomulag, búið að senda það til bæjarstjórnar Seltjarnarneskaupastaðar og hreppsnefndar Kjósarhrepps. Við erum að taka það fyrir hér núna, til fyrri umræðu. Það verður að mér skilst tekið fyrir í bæjarstjórn Seltjarnarness næstu viku þegar það verður bæjarstjórnarfundur þar. Ég er ekki alveg með það á hreinu hvernig er hreppsnefndarfundur í Kjós, en það er sjaldnar, þar þarf þetta reyndar aðeins eina umræðu, því það þarf ekki breytingar á samþykktum bæjarins út af því að fulltrúafjöldin er svo sami. Þannig að þegar þessu er lokið þá þarf að upplýsa nefndina þetta og þá kjósa í nefndina, og ég endurtek það sem ég sagði áðan, að ég hefði viljað sjá samþykktirnar starfsemina svo með öðrum hætti. Það er að segja að nefndin sem slík væri ekki að fela starfsmönnunum fullnaðarafgreiðslu heimildir í öllum þessum atriðum sem ég nefndi hérna á. Það er bara mín skoðun, og sjáum svo bara til hvað þá sú heilbrigðisnefnd sem að verður þá valin eftir að vonandi þetta klárast ákveður þeim öfnum. Já, það er einnig mæla sko, það er Valdimar Kristjánsson. Þetta er Valdimar. Bæjarstjórn, forseti. Það er áfram sama máli á dagskrá. Ég held ég hafi heyrt rétt að bæjarfulltrúi Sveinn Óskar, fulltrúi Miðflokksins, hafi aftur gagnrýnt okkur í minnihlutunum fyrir að taka hagsmuni Mosfellsbæjar fram fyrir hagsmuni Miðflokksins, og ég myndi gera það hvenær sem er. Ég greiddi þessu atkvæði með vegna þess að eins og hefur lýst hérna, það er áríðandi að fulltrúar í heilbrigðisnefndinni endurspegli íbúa
íbúafjölda á þessum stöðum. En það greiðum við í því hlutfalli. Sko. Ég get ekki betur skilið fulltrúa Miðflokksins öðruvísi, heldur en að hann væri á móti þessu máli. Það er gjarnan, það hefur verið sagt að sko ef djöfullinn mætti velja sér eitt orð, þá mætti velja sér orðið en. Ég er ekki á móti þessu en, svo kemur það. Og ég sé enga ástæðu til þess að vera á móti því að Mosfellsbær fái 3 fulltrúa í heilbrigðisnefnd Kjósarhells. Ég sé bara enga ástæðu. Kjósarsvæðis. Ég sé bara enga ástæðu til þess að það ætti að vera. Það eigi eftir að koma viljayfirlýsingar og Seltjarnarnesi bara meikar bara engan sens. Ég ætla bara að segja það. Og þannig að við ætlum að afgreiða þetta og við ætlum að kjósa með þessu. Ég gerir mig grein fyrir því að kannski hefur eitthvað verið deilt um það hver ætti að vera formaður og núna er formaður frá Miðflokknum og þetta tengist í einhvern veginn. En það held ég að skipta ekki öllu máli. En annað sem ég tók eftir var að bæjarstjóri sagði að það hefði 3 bæjarfulltrúar í Mosfellsbæ rætt við 4 bæjarfulltrúa Seltjarnarness þetta. Hvaða 3 bæjarfulltrúar fóru að ræða þetta við 4 bæjarfulltrúa Mosfellsbæ og í hvaða umboði? Þessir 3 hjá? Í hvaða umboði? Það er öllur uppáðandi mál. Ég get upplýst það voru samsagt sko bæjarstjóri, hann er bæjarfulltrúi, formaður bæjarráðs, Ásgeir Sveinsson og fyrirverandi nefndarmaður í formaður heilbrigðisnefndar Rúnar Bragi. Og þau ræddu það við alla 4 bæjarfulltrúa meirihlutans í Seltjarnarnesi. Í umboði meirihlutans í Mosfellsbæ. Gjörðu svo vel, Valdimar. Meirihlutinn í Mosfellsbæ, sjálfstæðismenn, fóru að ræða þetta mál við meirihlutann í Seltjarnarnesi. Ég vil ítreka það að samkvæmt sveitarstjórnarlögum hefa formenn nefnda ekki umboð til samninga utan fundar nema í umboði nefnda. Þetta mál hefur aldrei komið inn á bæjarráðsfund. Ég er búið með ræðutíma minn, en ég hef bara undirstrikað þetta. Haraldur. Algjörlega 100% sammála því. Kjörnir fulltrúar hafa ekki leyfi til neinna samninga. Enda voru ekki gerðir neinir samningar, það voru þessi mál voru rædd með þessum hætti. Hér liggur hins vegar tillaga að samningi fyrir, sem er að fara fyrir sveitarstjórnina og þess vegna er ekki hægt að verða við óskum bæjarfulltrúa Sveinssonskum að fá einhverja viljayfirlýsingu í hversu umboði ætti hún að vera gerð. Bæjarstjórn á þá að setja viljayfirlýsingu fyrst fyrir bæjarstjórn og á grundvelli þess að búa til eitthvað samkomulag. Nei, en það þarf einhvers staðar alveg upp af málum og það vill svo til að á þessu fundi voru bæði bæjarstjóri Mosfellsbæjar og bæjarstjóri Seltjarnarnesbæjar. Þeir hafa embættislegar skyldur, til að mynda og réttindaskyldur og það er að ræða svona hluti þar. Og það útvartar síðan í samkomulagi sem hér liggur fyrir. Og þar liggur pólitísk ábyrgðin að hafna því eða samþykkja. Þannig að það þarf stundum að ræða hluti áður en búin til og það var gert í þessu Valdimar, þú varst búinn að... Nei, þú búinn fyrir ekki. Já. Það er Stefán Ómar sem er með. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég kem upp undir þessu máli sem er þessi umræðum breytta samþykkt heilbrigðisnefndarinnar. Ég ætla aðeins að byrja á þessu sem var seinast til umræðu. Ég ætla ekki að gera veður á því ef að sjálfstæðismenn í Mosfellsbæ vilja hitta sjálfstæðismenn á Seltjarnarnesi, vilja greinilega ekki hitta á í Reykjavík, þeir eru fúlir út í þá. En þeir vilja hitta á Seltjarnarnesi og það er bara fínasta mál. Aðalatriðið er það að ég bara horfa á þennan samstarfssamning eins og hann kemur fyrir. Ég ger ekki athugasemd við hann. Jafnvel þó hann hafi orðið til á svona lokuðum fundi einhvers staðar með sjálfstæðismönnum í Mosfellsbæ
og Seltjarnarnesi. Við viljum vænsta fólk. Og það auðvitað alveg rétt að einhvers staðar verður að byrja, einhvers staðar verður textinn að koma frá og sem sagt, og það er í mínum huga númer 1, 2 og 3, er ég í lagi með þennan texta eða ekki. Og svo langt sem það nær, að þá sé ég eitt annað en að hann sé, þetta við gerum að 3 greinar og taka svona á nefnda skipaninni. Nú fyrst og fremst að það er að segja að Mosfellsbær fái 3 fulltrúa í heilbrigðisnefnd á móti einum og einum frá Seltjarnarnesi og Kjós. Og ég held að það sé alveg í takt við tíðarandann og stærðarhlutföll sveitarfélagana. Þannig að ég get ekki lagst gegn því. Þannig að, en það sem ég sagði hérna áðan forseti, utan dagskrár, hérna áðan að fundurinn byrjaði, og þá var ég auðvitað að velta fyrir mér að því að þetta er í sama skjalinu, bæði þessi samstarfssamningur eða drög að honum og samþykktur auðvitað ennþá formlega og svo aftur breyting á bæjarmálasamþykktinni. Og mér var það ekki alveg ljóst að það ætti, sem sagt ég held að ætti að afgreiða samstarfssamninginn hérna á þessum fundi, en allavegana, eins og ég sagði þá, að ég get fallist á það núna að það sé hafin umræða, fyrri umræða breyting á bæjarmálasamþykktinni, þó að þessi samstarfssamningur liggi ekki fyrir samþykktur, en klárlega verður seinni umræðan ekki fyrir að samstarfssamningurinn liggur fyrir þessum fundi hérna undirritaður. Og það verður enga viljayfirlýsingar eða póstar eða eitt en neitt, hann liggur bara hérna fyrir undirritaður af framkvæmdastjórnum sveitarfélagana og lagður hér fyrir. Þá er ég tilbúinn að taka og afgreiða seinni umræðu breyting á bæjarmálasamþykkt, fyrir ekki. Og ef einhver hreyfir andmæli með þessari skoðun, þá vil ég mjög gjarna að hann komi í pontu núna og láti mig vita af því. Forseti, þetta var svo mörg orð þau orð, takk. Já. Nú orðið er ennþá laust þetta mál. Það óskaði fundarlíf. Það hefur verið óskað til fundarlíf og við gerum fundarlíf.
Ha, Já, við hefjum þá fund á nýju og það er verið ákveðið hér að hérna í fundarhlýði að hafa hér tvöfalda atkvæðagreiðslu. Annars vegar verður samstarfssamningurinn skipan heilbrigðisnefndar borinn hér upp til atkvæða og síðan verður hinum liðnum, það er að segja breytingar á samþykktum Mosfellsbæjar, vísað til seinni umræðu. Það er sem sagt samkvæmt reglum þarf að hafa tvöfalda umræðu það. En ég er ekki búinn að loka mælendaskránni, þannig að ég gef orðið laust áður en við förum í þessa tvöfaldu atkvæðagreiðslu. Er eitthvað sem vil ræða málið? Aftur, Sveinn Óskar hefur beðið orðið, gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Forseti, þetta hefur nú þróast aðeins hérna í hlénu, þar sem að þetta fer þá ekki allt til síðari umræðu, það markmiðið að afgreiða samninginn. Nú, aðeins að fara yfir þar sem að Viðreisn var nú að ræða hérna áðan. Hann nefndi það að ég verið frekar að vinna fyrir Miðflokkinn en Mosfellsbæ. Í bókun mín hljóðaði upp á það síðast að ég vildi endilega hafa 3 fyrir Mosfellsbæ í heilbrigðisnefnd en hann bókaði þannig ekki sjálfur síðast. Nú, hann var aðalega fókusur á það sem að bæjarstjórinn sagði og hljóp á eftir honum eins og oft hann gerir og þar er nú skeggið skilt hökunni. En sko, málið í þessu einfaldlega er þannig að hvað er að gerast í ferli? Þetta er eitthvað slagsmál bæjarstjórans við lögin. Hann er pirraður yfir því að hann er ekki með tök á heilbrigðisnefnd. Hann vill hafa algjört tök á heilbrigðisnefnd. Rúnar, fyrirgefðu forseti, þó ég nefni bæjarfulltrúan Sjálfstæðisflokksins og nafn, var hér nefndur að hafa farið á sellufund með Sjálfstæðisflokknum á Seltjarnarnesi. Þessi sellufundir eru núna haldnir til þess að leysa mál bak við tjöldin. Er það stjórnsýsla sem við ætlum að fara út í? Ætlum við líka að fara í stjórnsýsluna sem bæjarfulltrúinn og bæjarstjórinn hefur? Það er það að taka fagfólk heilbrigðisnefnda bara traust að taki og stýra þeim eftir eigin höfði. Eins og þegar gerðist þegar sumt fór gegn ósamþykkt eins og hjá Mótumás, eitthvað skúr hérna fyrir Mótumás og þegar Rúnar var formaður þessara nefndar. Það er þannig afgreiðsla. Ég er að nefna það að hér voru málefni sjálft. Já. Sem er umræður samstarfssamninginn. Ef þú geti gripið svona frammi fyrir öðrum hérna líka, þá verður það nú jafnræði með svona í samræðinu VG. Hættu svo mæli svo. Þetta er enga flessingar. Gjörðu svo vel, Sveinn Óskar. Já, takk að fyrir, forseti. Að gera hafa jafnræði þessu Ásgeir bæjarfulltrúi. Nú, þetta er stjórnsýsla sem lýst var að bæjarstjóri hérna áðan, sem ég held að flestir vilji hætta að sem sé að stjórnkerfið gangi það nærri embættismönnum að þeir eru hrædd við störf sín og vilja afgreiða málin með öðrum hætti og hafa fullnaðar afgreiðsluheimildir eins og nefnd sem er heilbrigðisnefndin sem löggjafinn sérstaklega setur lög til þess að gæta sjálfstæði nefndar. Það þolir bæjarstjórinn bara ekki að missa þarna tökin með 2 tilraunum síns fulltrúa að vera formaður. Missa tökin á nefndin til þess að geta sporðurrennt hérna misgóðum verkefnum sínum í gegnum bæinn. Ég ætla ekki svo sem að dæma það, sjálfsagt mörg góðu verkefni. En þetta virkar ekki lengur svona. Löggjafinn er að bögglast við það, forseti, að reyna að setja löggjöf þannig að putta eins og bæjarstjórans sé ekki að fikta í málum sem varðar lögum, hollustahætti og umhverfi. Þetta er gamli skólinn, Haraldur. Fyrir ekki forseti að ég nefni bæjarstjórann.
En þá komum við aftur að því að eitthvað fannst fulltrúa Viðreisnar bara hið eðlilegasta mál eftir útskýrandi bæjarstjóra að það bara seljufundur, hann reyndi að koma með athugasemd frá mér mjög góð. Það var umboð. Nei, en það voru seljufundur sem skipta máli. Þess vegna værum við að afgreiða þetta núna. Hérna. Sko, mér fannst það bara kristallast í ræðu bæjarstjórans hvernig verklag hans hefur verið þarna inn í heilbrigðisnefnd. Og það gæti hugsanlega hafa lagst illa í marga í gegnum tíðina. Hvernig þessu er umsnúið. Ég get gefið ykkur eitt dæmi sem ég þekki persónulega. Ég var fulltrúi hérna fyrir foreldra á sínum tíma. Sveinn Óskar, Ég er að tala um heilbrigðismál. Ég tala núna, forseti, þá verður að halda því við málefnið, ekki fara svona út og suður utan að við erum að ræða þennan samstarfssamning og erum að fara að afgreiða hér fljótlega, þannig ég verður að byggja þig lengst frá orða, halda því við það, ekki fara. Forseti, Gjörðu svo vel. ég ætla að nefna í ljósi þess að bæjarstjóri fékk ég frítt spil að tala um vinnulag sitt varðandi nefndina. Þess vegna verð ég að fá að bregðast við því, forseti. Og ég bið vinsamlegast leyfi að ég fái það. Takk þér. Varðandi þetta atriði, að þá var að ræða úttekt á Brúarlandi. Það var fullyrt við mig á fundi starfsmanna bæjarins að það lægi fyrir afgreiðsla af hálfu heilbrigðisnefndar. Ég hef samband við heilbrigðisnefndina á þessum tíma og það lá engin afgreiðsla fyrir. En það var sagt við mig, það skiptir mig engu máli og því að það verður afgreitt. Svona tök á nefnd sem þessari, sem á að vera sjálfstæð í störfum sínum, er einmitt ekki stjórnsýsla sem fólk í þessu landi vill hafa. Við erum búin að gangi í gegnum hrun. Við erum búin að gangi í gegnum alls konar erfiðleika. Meðal annars vegna þess að hegðan þeim bæjarstjóri lýsi hérna var viðhöfð. Og þykir mér mjög leitt að fulltrúar Samfylkingarinnar, vina Mosfellsbæjar og Viðreisnar og VG hafi fallið í þessa gryfju sem grafin var í síðustu fundi. Með fullri virðingu fyrir þá vil ég árétta það. En ég vil árétta að þetta sem hér liggur fyrir, samningurinn, eftir að hann á að afgreiðast núna, þá mun ég veita honum atkvæði mitt. Vegna þess að það er í samfellu við mína bókun síðan, en ekki bókun meirihlutans. Bókun meirihlutans síðan gekk út á það að heilbrigðisnefndin hafi ekki gert rétt og enn fullyrðir bæjarstjórinn að það hafi verið rangt að þessu staðið á þess að hafa nokkuð fyrir sig fyrir því að nefndin sjálf setti sér meðal annars með ráðgjöf frá lögmönnum sína samþykktir að fullyrði það. Enn og aftur hefur það ekki neitt frá annað en sellufundin sinn með sjálfstæðismönnum og Seltjarnarnesi varðandi nefndina og svo fullyrði hann eitthvað annað núna á þess að hafa nokkuð fyrir sig fyrir því og ekkert skriflegt það að þetta hafi verið rangt að verki staðið að hálfu nefndarinnar. Þannig að hann bara ekki miskilur ekki þetta heldur, hann er að segja ósatt. Nú, eftir stendur að nefndin hefur sett sér samþykktir. Og þá spyr ég, ef að það hafi verið ólögmætt, hefði þá stjórnsýslustofnanir ekki stöðvað það sem var á leiðinu og meðal annars með auglýsingum? Það var ekki gert. Þannig mér finnst þetta mjög sérstakt. Og meirihlutinn hér hljóp á eftir bæjarstjórunum hvað þetta var. Sagði bara að það verið lögbrotin. Hafa ekkert fyrir sér í því. Ekkert. Annað en fullyrðingar bæjarstjórans. Þetta var mjög leitt, en ég vona að batnandi fólki best að lifa og aðeins að reyna að síja út það sem bæjarstjórinn segir í svona málu, vegna þess að reynslan er bara svo að það er ekki alveg hægt að treysta því. Það er ekki alveg hægt að svona
sjá að gögn líki fyrir í þeim fullyrðingum sem hann hefur upp. Þetta er svo sem ekki í fyrsta skipti, en ég vara fólk við að hlaupa eftir þessu. Svo er hitt að hér á eftir er fundargerð, síðasta fundar forseti, þar sem að meðal annars hefur verið sendt erindi til bæjarstjórna, skilsnið samkvæmt þeirri fundargerð, beiðni athugasemdir við það samþykkt sem þegar hefur verið auglýst. Ekki veit ég hvort að því svarað, en tökum það ekki. Takk fyrir. Haraldur, þú varst búinn að finna. Hvað segirðu? Ég ætla að bera sakir. Já, bytta aðeins Haraldur. Ég tel nú ekki að vera, Það bera sér sakir. Takknýtingur Sjálfstæðisflokksins sé ekkert að bera sér sakir, allt í lagi. En það er heimilt að taka fundarhlé að þú vilt ræða þetta mál. Ég ætla bara að mótmæla því að fulltrúi Viðreisnar fá ekki að bregðast við og ummælum fulltrúa Viðreisnar í flokksstjórn. Það er ekkert til sem segir í fundar samþykktu bæjarins að bera sér sakir, það hugtak ekki til, en að bera sér ámæli, og það er alltaf massatriði að ég með það þannig að það hefði ekki verið þannig, en það geta með mismöndi skoðunum því, en það er þetta, þú hefur tök á því að við fundarlega til að ræða þetta mál, eða við orðið til fundarstjórn forseta, það er alveg. Ég ætla að fá að tala undir fundarstjórn forseta. Já, skulum við taka það núna, gjörðu svo vel, Valdimar. Bara það að fá að bera mér ámæli það að ég væri takknýtingur Sjálfstæðisflokkurinn, eða skeggið væri skylt hökun eins og það var orðað. Og ég vil bara benda á það að það er ekki þannig. Ég hef aldrei verið starfa innan Sjálfstæðisflokksins. Ég vil benda á það að sá sem hafi þessu orð, Sveinn Óskar, var í framboði fyrir Sjálfstæðisflokkinn árið 2016. Árið 2018 hins vegar var það framboði fyrir Miðflokkinn. Ég reikna með að það hefði ekkert gengið vel árið 2016. Trúveruleika. Það er reynda mældaskóla núna, það er bæjarstjóri, Haraldur, gjörðu svo vel. Forseti, ég bara er nú veit það, ég vana nú ekki upp niður í þessari ræðu hjá bæjarfulltrúa Miðflokksins Sveini Óskari. En, það sem að gerðist hér á síðasta bæjarstjórnarfundi var það að það stjórnsýsluapparat sem að á meðal annars að fjalla samþykkta heilbrigðisnefndar greip inn í. Stjórnartíðindi sem að auglýsa svona reglugerðir það hefur ekki það hlutverk að gera athugasemdir við þær, ef ég skil lögin rétt. Heldur er það sett fram í þeim tilgangi einmitt að það sé hægt að gera athugasemdir við það sem þar birtist. Og reyndar var lögmaður Mosfellsbæjar búinn að benda framkvæmdastjóra heilbrigðiseftirlits á það þegar að Mosfellsbæ var kunnugt það að nefndin hefði gert sínar samþykktir og ekki sent þar til sveitarstjórnar til samþykktar að þarna hefði nefndinni orðið á. Því var framkvæmdastjórinn ekki sammála, en það stendur nú einfaldlega í 59. grein þessa hluti að heilbrigðisnefnd semur drög að samþykktum og breytingum á þeim og leggur fyrir viðkomandi sveitarstjórn sem afgreiðir þau. Það var ekki gert. Við það gerði sveitarstjórn hlutaðeigandi sveitarfélags, Mosfellsbæjar, og ég hef glendar að Seltjarnarnes hafi gert það sama, og benti stjórnsýslunefndinni, heilbrigðisnefnd á það, að þarna hefði henni orðið á og fól lögmandi að gera nýja samþykktir sem eru hér til umræðu. Þannig að þannig nú held ég svona stjórnsýslulega málið í hnotskurn. Ég held að það er enga sérstakar lögspekinga til þess að dómstóla til að kveða á það. Það bara stendur hérna skýrt, heilbrigðisnefnd semur drög af samþykktum sem henni var fullkomlega heimilt að gera og breytingu á þeim og leggur fyrir viðkomandi sveitarstjórn sem afgreiðir þau. Svo er bætist hérna við í formi samþykkta til ráðherra. Sé að ræða nýmæli, samþykktu sveitarfélag skal ráðherra leita umsagnar Umhverfisstofnunar áður en hann staðfestir samþykktina.
Þannig að það er regluverk það hvernig þetta skuli gert. Eftir því var bara ekki farið. Og bara allt í lagi með það, þá þarf bara að leiðrétta það. Það að bæjarfulltrúinn, ég man ekki hvernig hann orðaði það, hann talaði nú í löngu máli það, þetta væri, bæjarstjóri væri að hlutast til starfsemi nefndarinnar og slíkt og hefði gert það með einhverjum hætti, ég bara vísa þetta algjörlega á bug. Þessi bæjarstjóri, ég efast nokkur annar bæjarstjóri á Mosfellsbæ hefði nokkur tíma gert slíkt. Ég hins vegar lýsti skoðun minn á því hvert ætti að vera valdsvið nefndarinnar. Það er alltaf hlutur. Og ég tel að valdsvið nefndarinnar, þess að nefndarmannanna eigi að vera meira og fulltrúar afgreiðslu heimildir starfsmannanefndarinnar minna. Vegna bara eðli þeirra mála sem það er til umfjöllunar, það er bara mín skoðun. Og ég er ekkert viss ég sé einn þá skoðun með þetta borð. Þó að Sveinn Óskar kunni að vera mér ósammála, það er allt í lagi, ég menna menn getur verið ósammála mér hvað það varðar, en það snýr ekkert að því að bæjarstjóri eða einhverju aðrir séu þá að fara að hlutast til starf nefndarinnar. Það er nefndarmennir sjálfir sem kjörnir af bæjarstjórn sem taka þá ákvarðanir sem að henni snúa, samkvæmt þeim lögum og reglum sem að nefndin starfaði kringum. Og við hljótum að treysta því fólki sem við kjósum eins og öðru fólki, öðrum fagnefndum sem við erum að kjósa hér og láta starfa fyrir okkur. Og okkur sjálfum sem erum í bæjarstjórn. Þannig að til þess erum við nú og mér finnst að það ég verið með þeim hætti og ég vísa algjörlega á bug einhverjum fullyrðingum það að þetta sé til þess að stýra eða vasast með eða hafa áhrif á. Bara kemur málum ekki við, forseti. Já, það er einn af mætaskólum og það er Rúnar Bragi Guðmundsson. Gjörðu svo vel, Rúnar Bragi. Forseti, bæjarfulltrúar, ég ætla að fá að taka undir þessu síðustu orð og langar að tala eins það. Hér er oft í þessum ræðustól talað gögn og sannanir fyrir hinu og þessu. Hér áðan var bæjarfulltrúi Miðflokksins og nefndi mig sérstaklega á nafn og einhvert mál sem ég kannast nú ekki við og talar að hér sé bæjarstjóri að benda og skipa fyrir fyrrverandi formanni heilbrigðiseftirlitsins. Ég hugsaði bara hér við borðið, er ekki bara best að mótmæla þessu og biðja bara að þetta bara stróka út hér af vídeópopulismanum hér í pontu. Þetta er algjörlega rangt að hér hafi farið einhver og óskað eftir eða hvernig sem hann orðaði það, að hér yrði einhvað samþykkt hvort þið er og að fara að ræða hér einhver mál þar sem að er ekki einu sinni pappír fyrir. Það finnst mér koma alveg hörðustu átt þegar að vera að ræða hér og svona ásakanir eins og kom hér fram í pontu rétt á. Þannig að ég myndi, ef það er hægt, lögmaður, að stróka út þessi ummæli sem urðu hér áðan. Það er nú held ég ekki hægt. Hvað segir þú? Já, ég óska þú eftir að þú gerir grein fyrir því, annarkvort heyrenda hljóði eða mér einslega hvað það á að snúast. Svo ég sé... Það á að snúast viðbrögð þín við ræðu hérna á. Já, ég tek bara enga ástæðu til þess að veita þetta, það er algjörlega málfrelsi, þannig ég get því miður ekki... Já, sko, hér er verið að fjalla reykskóla. Það er bara eitt, þetta bara gildir... Þetta bara... Þú bregst ekki við þegar þú talar reykskóla. Gott og vel, en við höldum áfram með fundinu. Já, en mun forseti bregða síðar við ef að kemur fullyrðing að eiga Við skulum gera aðeins fundarritari. Á að ritskoða fundir bæjarstjórnar. Fundarritari. Gerum smá fundarritari. Þetta hentar mjög að gera fundarritari.
Já, við heldum áfram með fundi núna og ræðum almennt erindi sem samstarfsþarf skipan heilbrigðisnefndar og nauðsynlegar breytingar og samþykkt bæjarins. Ég ekki búinn að loka mælendaskrá þannig að ég vil gefa orðið laust ennþá og Stefán Ómar hefur beðið orðið. Gjörðu svo vel, Stefán Ómar. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég kem hérna undir þessu máli, umræðu þennan samstarfssamning heilbrigðisnefndarinnar og væntanlega breytingar á samþykktum okkar í kjölfar þess. Ég ætla með þínu leyfi, forseti, að fá að fara hérna ofan í samþykktina sem umræðurnar í dag eru grundvallaðar á. Það hljómar svona: samþykkt með 8 atkvæðum að fela lögmanni Mosfellsbæjar að semja drög að samþykkt heilbrigðiseftirlit á Kjósarsvæði og eftir atvikum tillögur að nauðsynlegum breytingum á samstarfssamningi hlutaðeigandi sveitarfélaga. Drögin verið send heilbrigðisnefnd Kjósarsvæðis og til sveitarstjórnar hlutaðeigandi sveitarfélaga til umfjöllunar og afgreiðslu. Af því að það búið að vera mikil umræða hérna þessa sellufundi og eins og ég sagði hérna áðan, mér svona eiginlega slétt sama, þeir með alveg funda í öllum hornum mín vegna. Að pirra mig ekkert, en einhvers staðar kemur textinn frá. Textinn kemur, ég verða allavega að líta og ég lít svo á og trúi því og treysti að hann komi frá bæjarlögmanninum og þeir hafi einfaldlega skottast með hann á þennan samráðsfund sjálfstæðismanna sem hann hefur nú verið haldinn og hafi sammælst að þetta veri hinn besti texti. Og ég lít bara þannig á að hann hafði ekki verið saminn á einhverjum seljufundi, hann var saminn af þeim, ég bara trúi því og treysti. Og það væri ágætt að ég væri þá fræddur eitthvað annað ef hann hefur verið saminn einhvers staðar annar staðar en af þeim sem að fekk það hlutverk að semja textan. Það er sem bæjarlögmanni Mosfellsbæjar. Þannig að ég gef mér það og þá með að menn bara funda alveg út og suður eins og þau vilja. Það skiptir engu máli. Og svo eins og ég sagði áðan, það er þá bara aðalatriðið að textinn sé í lagi. Og ég ger allavega ekki athugasemdir við textan eins og hann liggur hérna fyrir í dag og tilbúin að afgreiða hann. Ég ætla forseti þá aðeins að fá að gera grein fyrir því að hverju að ég var einn af þessum 8 á þar síðasta fundi, 752. fundi bæjarstjórnar, 22. janúar síðastliðinn, einn af 8 sem greiddi þessari samþykkt atkvæði. Og það gerði ég bara einfaldlega vegna þess að ég fann út úr því og það kom, ég man ekki hvort að ég var fyrstur með það, hvernig það var, en það var nefnt hérna áðan, 59. grein laganna, sem er nokkuð afgerandi það að heilbrigðisnefndirnar semja samþykktirnar en þær verða að fara ákveðin veg. Og sá vegur hún var lýst hérna áðan, að hann þarf að fara til sveitarstjórnanna sem hlutaðeiga að máli og þær verða að leggja blessun sína yfir það. Það var ekki og þess vegna greiddi ég því atkvæði að við færum í þessa vegferð sem við erum akkurat stödd í núna. Það hefur líka komið hérna fram í umræðinni að það sé önnur álit, lögfræðiálit sem segja að þetta hafi ekki þurft að gera, en ég hef ekki séð þau og meðan ég hef ekki séð þau þá hef ég bara þennan lagatexta að styðjast við og mér finnst hann nokkuð skýr. Forseti, þetta voru svo mörg orð. Já. Haraldur, þú hefur skjótt. Já, forseti bara hver bjóð til þennan texta, bæjarlögmaður Mosfellsbæjar bjóð til þennan texta. Hafði ekki verið farið með þennan texta á neina stellufundi. Það sem var rætt á, ef maður vilja kalla það sellufund, bæjarfulltrúa Mosfellsbæjar og bæjarfulltrúa Seltjarnarness var að einmitt þetta að leggja til að bæjarlögmanni væri falið að búa til texta í þessum anda með þessari skiptingu fulltrúa. En hann hefur ekki ennþá, það hefur ekki ennþá verið farið í milli bæja í vondum eða góðum veðrum með hann öðruvísi en það að það er búið að senda hann af bæjarlögmanni Mosfellsbæjar til bæjarstjóra Seltjarnarness og oddvita Kjósarhrepps til meðhöndlunar viðkomandi bæjarstjórna og sveitarstjórna.
Já, það hefur nú ekki beðið frekar orðið, þannig Engar að sleðaferðir. umræður er með lokið þetta mál og þá er komið að því að Í einn bókun. taka það fyrir fyrst í atkvæðagreiðslu bara og síðan tími fyrir bókunir. Kannski sendir hann á mig og rittarann tilbúin. En þá er það svo sem alveg ljóst, þetta eru tvöföld atkvæðagreiðsla. Fyrst greiðum við atkvæði samstarfssamninginn, eða drög að samstarfssamninginn skipan heilbrigðisnefndar og þeir sem eru samþykkja þennan samstarfssamning eins og hann lá fyrir fundargáttunni með bennir rétt hönd. Hann er samþykkt með 9 atkvæðum. Þá er seinni hluti atkvæðagreiðslunnar. Það er það að fresta þeim hluta sem snýr á breytingu á bæjarmálasamþykktinni. Vísa Vísa til seinni umræðu, takk fyrir, heitir það. Þeir sem samþykkja að vísa þeim hluta málsins til síðar umræðu, það er líka samþykkt með 9 atkvæðum. Bæjarfulltrúi Miðflokksins hefur boðað bókun, ertu tilbúin með hana? Já. Þú senda hana hérna á okkur. Láta lesa hann upp, eða? Já. Má að lesa hann upp? Nei, bara senda hana bara, ég skal lesa hana bara. Láta hann í bókun. Komið þetta. Og leiðin hérna við borðið. Já, hérna er komin. Nú, þá ætla ég að lesa hér bókun M-lista þetta mál. Hún hljóðar þannig: engin viljayfirlýsing liggur fyrir á milli sveitarfélagana að ganga til samninga með þessi drög að samningi að leiðarljósi sem hér eru tekin fyrir. Fulltrúi Miðflokksins samþykkir þessi drög að samningi og samþykktum með þeim fyrirvara að bæjarstjórn Seltjarnarness og Kjósarhrepps sem aðild hafa heilbrigðisnefnd Kjósarsvæðis samþykki þessi drög að samningi milli þeirra. Það er, það er rétt að árétta að sú stjórnsýslu menning sem bæjarstjóri Mosfellsbæjar lýsti hér í ræðu og varðandi sýn hans og störf gagnvart framangreindu nefnd sé ekki sú stjórnsýsla sem almenningur hefur óskað eftir að verði viðhöfð þar sem sérfræðingar fagnefnda eins og heilbrigðisnefnda sem sérlög gilda hafa lög og reglur sem ber að fylgja eftir. Þannig hljómar. Það til að lesa aftur. Já, seinni hlutan. Já. Seinni hlutin er þannig að það að hann verður lesið aftur. Það er rétt að árétta að sú stjórnsýslumenning sem bæjarstjóri Mosfellsbæjar lýsti hér í ræðu og varðandi sýn hans og störf gagnvart framangreindri nefnd sé ekki sú stjórnsýsla sem almenningur hefur óskað eftir að verði viðhöfð þar sem sérfræðingar fagnefnda eins og heilbrigðisnefnda sem sérlög gilda hafa lög og reglur sem ber að fylgja eftir. Það er beðið fundarhlé og það er að sjálfsögðu veit.
Já, við hefjum hér fund að nýju og erum ennþá stödd í það sem kallar almenn erindi. Það sem var búið að greiða eitthvað samstarfssamninginn og það kom hér búin að lesa bókun frá fulltrúa M-lista og hér er bókun frá fulltrúum D- og V-lista sem ég ætla að lesa hérna upp. Hún hljóðar þannig. Það er aðdráttanir að bæjarstjóri og aðrir séu að stýra sérfræðingum fagnefnda eða að fara á svig við lög og reglur eins og kemur fram í bókun bæjarfulltrúa M-lista eiga sér enga stoð og eru ekki svaraverðar. Nú höldum við áfram með öll innmálin og förum í gera grein fyrir atkvæðinu. atkvæðinu með hérna. Já, og þá gerum við grein fyrir atkvæðinu. Já, gera grein fyrir atkvæðinu, það er búið að atkvæðislistan. Já, má ekki gera grein fyrir atkvæðinu þegar atkvæðislistan lokið. Hún er búin. Þú hefðir átt að biðja þá morðið áðan þegar við vorum að klára hana. Sko það var gert fundarhlé og ég er að biðja bara að gera grein fyrir atkvæðinu Það er búið að bóka síðan á atkvæðagreiðslu. eftir atkvæðagreiðslu. Það er því miður ekki hægt sko, því að þú samþykktir í bæði skiptinu þegar ekki. Jú, ég ætla bara að gera grein fyrir atkvæðinu í ljósi ræðu held að minna að hinga til. Já, ég held að það er því miður ekki hægt sko. Okay. En við hérna, þetta koma strax þarna áðan. Atkvæðagreiðslan voru. En já, við förum þá í fundargerðirnar sem eru til kynningar. Við byrjum á því sem er notandaráð fatlaðs fólks sem er til dæmis fundan álunni, þetta var fundur nr. 6 og þessi fundur var haldinn 7. febrúar síðastliðinn. Það voru 5 mál á dagskrá. Einhver sem vil ræða eitthvað þarna og ekki, þá er þessi fundargerð lögð fram. Þá er það fundargerð eða afgreiðslufundur byggingafulltrúa. Sá fundur fór fram 12. febrúar síðastliðinn, þar voru 8 mál á dagskrá og ekki orðið laust. Ákveðið þessi engi hljós, þá er hún lögð fram, svo fundargerð. Þá koma hér 3 fundargerðir frá samstarfsnefnd skíðasvæðina. Það er fundargerð frá fundur nr. 378 frá síðastliðnu hausti og ég gef orðið laust. Valdimar Birgisson er beðinn. Ágæta bæjarstjórn, forseti. Ég kem þetta undir máli samstarfsnefndar skíðasvæðanna. Það eru 3 fundargerðir sem liggja þarna undir og ég leiði mér að tala svona frjálslega á milli. Það er reyndar sagt þarna að eitthvað hafi misfarist við fundargerð sem var einhvern tímann held ég frá október að nóvember á síðasta ári sem er núna til umfjöllunar og það er orðað svona hvað hefur misfarist. Síðan er önnur fundargerð sem er frá 16. desember og hinn er frá 22. janúar. Ég minni samt að það hafi komið einhverja fundargerð á síðasta bæjarstjórnarfundi einmitt samstarfnefnd skíðasvæðanna, þannig að þetta er aðeins farið að rugla mig, sko. En það bara aftur og enn minna á það að taka sér taki að skjalaværslan sé í lagi hvað þetta var, þannig að við getum svona fylgst með. Þetta er sérstaklega áríðandi varðandi þessa nefnd því að hún er að fara í framkvæmdir og í ljósi reynsluna skiptir máli að það sé fylgst með og að við fáum gögn til þess að geta fylgst með hvað er í gangi og varðandi framkvæmdir. Samkvæmt minnisblaði sem fylgir hérna með, eða framkvæmda áætlun, þá á að framkvæma þessu ári fyrir 769 milljónir. Ég held þetta sé skjal sem er uppfært, en þá getur kannski okkar fulltrúi í nefndinni leiðréttni ef svo er. Það er fyrsti áfangi á snjóframleiðslu í Bláfjöllum sem er á framkvæmdur upp á 350 milljónir og síðan hérna framkvæmdir við nýjan gosa í Bláfjöllum. Það eru 420 milljónir sem eru áætlaðir í það og hlutur Mosfellsbæjar í þessu eru 38 milljónir. Ég hef ekki séð neitt, á síðasta bæjarstjórnarfundi var talað það þegar ég
sem að vera áhyggjur af því, eða ekki áhyggjur, heldur bara vildi undirstrika það mikið af þess að það væri vel fylgst með, það væri vel staðið að verki og að gegnsæi var algjört í þessu. Þá var sagt að það væri ekkert óttast vegna þess að það væri gott fólk að vinna þessu hjá ITR. Og ég svo sem efast ekki það, að það er mjög gott fólk að vinna þessu í ITR, en ég hef ekki séð neina sko lýsingar á útboðum eða fengi upplýsingar um það, þannig að kannski fá upplýsingar um það hvernig staðið er á útboðum, hvernig hvort að við fáum þá ekki að sjá þau og hvort það hefur verið lagt fyrir bæjarstjórnin til samþykktar að hvernig verður staðað því hvernig verður staðað því. Ég vil líka aftur sko minna á það er sko þessar fundagerðir líka til umfjöllunar, voru til umfjöllunar í íþrótta- og tómstundunefnd og það er sama það náttúrulega, þetta kemur allt og seint. Það er nýbúið að vera að ræða þetta mál nokkuð ítarlega í borgarstjórn, þar sem maður er að tala um sko skjalavörslu í tengslum við braggamáli og það sem að skýrsla borgarskjalavarðar staðfesti að það voru lögbroti. Það er kannski full ástæða til þess að fara vel ofan í saumana á þessum málum og sjá til þess að skjalavarsla sé með fullnægjandi hætti. Þannig að hefur Sjálfstæðisflokkurinn í borginni miklu áhyggjur af því. Svo sé ég. Já, Valdimar Bæjarvöld talaði svona almennt um stjórnsýsluna og síðan líka fundargerð 378, við getum taka þá bara í þessari röð. Þannig að við höldum það áfram með fundargerð frá 29. október síðastliðinn og Rúnar Bragi var búinn orðið í þá fundargerð. Það er 9. dagskrárliður. Nei, það er 7. Það er 7. Þetta eru 3 fundargerðir frá samstarfsnefnd skíðasvæðanna. Gjörðu svo vel, Rúnar Bragi. Forseti, ég ætla að vera bara sammála hún Valdimar Bæjarfulltrúa. Ég er sammála því að þetta kemur auðvitað allt og seint hér inn og ég hef ekki skýringu á því af hverju það kemur seint inn en þetta er greinilega eitthvað sem allavega ég ætla að athuga í bæði á báðum stöðum og mjög merkilegt eða mjög bara vont að fá líka þess að svona seint inn. Tala ekki ef þeir eru 3 fundir að þurfa að fara að rifja upp gamla fundi sem eru löngu búnir og búið að halda 2 aðra í viðbót. En þetta er ekki semandi. Varðandi að því að Valdimar spurði um upphæðir varðandi og þær framkvæmdir sem framöndan eru. Ég veit ekki betur en að þetta sé uppfært. Það sem þú sér þarna, en hugsanlega geti bæjarstjóri útskýrt eða komið þá einhverjar nýjar eftir eða eru komið nýjar tölur frá SSH. En að öðru leyti þá held ég að það ekki verið fleira sem að Valdimar óskaði eftir en þetta er klárlega allt og seint komið. Það voru laust fundargerð nr. 378 frá samstarfsnefnd skíðasvæðanna. Það kom þessu ekki hljóðs, þá er sú fundargerð lögð fram. 8. mál á dagskrá er fundargerð í sömu nefnd samstarfsnefnd skíðasvæðanna, fundur nr. 380, sem var reyndar haldinn á eftir fundinum sem er 9. mál. Ég held að við fylgjum dagskránni hér, þannig að við tökum fyrst fyrir fundargerð samstarfsnefndar skíðasvæðanna frá 22. janúar. Fundurinn var haldinn í Borgartúni, hann var nr. 380. Gefur orðið laust. Það gæðis engi hljóðs þar og þá var hún lögð fram og þá er komið að fundin sem haldið skömmu fyrir jól, 16. desember síðastliðinn og hann var nr. 379. Samstarfsnefnd skíðasvæðanna. Orðið laust. Það gæðis engi hljóðs, þá var hún haldinn. Það var hún lögð fram. Þá förum við næst í fundargerð frá stjórn Samband Íslenskra Sveitarfélaga. Stórt og mikið samband eins og við þekkjum öll og þar voru hvorki meira en
minna en 49 mál á dagskrá. Þessi fundur var haldinn í allsherjarbúð 31. janúar, fundur númer 878. Gef orðið laust. Valdimar Birgisson er beðinn orðið. Þú voru 49 málum að velja. Ég ætla að byrja á mál númer 1. Ég ætla bara örstutt og koma af ég ætla að tala um sama hluti, það er að segja skjalafærsla. Og aftur þarna, að þarna kemur mál, þarna er fundur, Samband Íslenskra sveitarfélaga, og það er fullt af gögnum undir sem ekki fylgja með hjá okkur. Það er kannski í lagi í þessu tilfelli, af því að inn á vef Samband Íslenskra sveitarfélaga er mjög vel gert grein fyrir málum þar. Þar fylgja nánast öll gögn með og það er til fyrirmynda þar. Og þetta væri lófalega að vísa í það hvernig þeir gerir það. Það er hins vegar ekki upp á borðinu hjá eins og hjá Sorpu og Strætó og fleirum sem erfitt er að ná í gögnum og fylgja ekki með málum. Hjá Sambandi Íslenskra sveitarfélaga hins vegar eru gögnin inn á heimasíðunni hjá þeim og hægt að fylgjast með það og það er til fyrirmyndar. Já, það er laust á þessa fundargerð, þessu engin hljóðsveggar og þá var sú fundargerð lögð fram, þá var það Strætó. Það er fundargerð númer 316 frá 30. janúar. Ásgeir Sveinsson hefur beðið orðið, þessi fundur var haldinn í Hesthálsi 14, gjörðu svo vel Ásgeir. Takk fyrir það. Ég kemur upp undir fundargerð Strætó. Langar að gera bæjarstjórn örstutta grein fyrir því sem er í gangi hjá Strætó. Það eru mörg mjög stór mál sem eru í pípunum hjá Strætó og það verður að vænta nokkura niðurstöðu úr þeim málum á þessu ári og núna bara allra næstu misserin. Og það er kannski fyrsta lagi þar að nefna að það er útboð á vögnum sem hefur því miður dregist. Og ástæðan fyrir því að það er áframhaldandi áhugi fyrir því að halda áfram orkuskiptum hjá Strætó en það er ekki nóg að kaupa rafmagnsvagna, það verður hægt að hlaða þá og það er núna búið að vera í gangi viðræður við Veitur varðandi uppbyggingu á innviðum þannig að það sé hægt að taka fleiri rafmagnsstrætó í notkun og þeir hafa reyndar reynst mjög vel. Það eru líka vissar skoðanir og pælingar varðandi það að hvort að það verður tekið eitthvað af vetnisvögnum inn í það verður tekið inn metanvagnar sem væri þá líka hægt að nota sem í orkuskiptum hjá Strætó og við í stjórnunum erum alveg opin fyrir því að keyra ekki bara á rafmagnið. En þarna kemur aftur þá innviðum og þá lögnum frá Álfsnesi en þetta er orðið mjög knýjandi að það verði farið í útboð vegna þess að vagnaflotinn er að verða gamall og það fer að vanta vagna sem þurfa að skipta út fyrir eldri vagna sem eru nánast orðnir úreltir. Nú það eru tvö önnur sem eru mjög stór mál sem eru í gangi núna. Og það er annars vegar nýtt greiðslukerfi sem er í farvatninu, þar sem verður tekið upp algjörlega nýtt kerfi, varðandi greiðslukerfi á Strætó og það mun leiða að sé mikið hagræði og mikla byltingu hvað það varðar og skapa mjög mikla möguleika og samfara því að þá er í endurskoðun fargjaldastefna Strætó sem er aðal markmiðið með breytingu á fargjaldastefnunni er að einfalda frekar flókna fargjaldaflóru sem er í gangi hjá Strætó núna og það er verið að taka það bara núna allra næstu vikum hver endaleg niðurstaða verður við því og verður það kynnt mjög vel fyrir bæjarstjórn þegar það liggur fyrir og þar er einnig verið að reyna að búa til vöru með nýjum fargjöldum sem að hvetur þá notendur sem ekki að nota Strætó í dag en hafa ekki viljað binda sig í langan tíma til þess að geta nota þá Strætó með svona af og til eins og við segjum og sem að getur það gefa okkur mjög mikil tækifæri til þess að ná í enn fleiri notendur
en eins og þið kannski hafi fylgst með í fjölmiðlum að þá hefur orðið töluvert mikil aukning á notendum á strætó á undanförnum mánuðum og auðvitað það er mjög ánægjulegt. Nú, það sem að er svona mestu merkt í þessu er það að við þurfum að klára þetta og vegna þess að það tekur langa tíma að innleiða þessar breytingar, en þetta er í góðum gír hjá stjórninni og við erum að vinna með mjög færum sérfræðingum í þessu og þetta er mjög spennandi og þetta verður mikil breyting, bæði greiðslukerfið og þessi nýju fargjalda flóra sem að verður búið þarna upp á. Þetta veldur miklum og vonandi mjög jákvæðum breytingum fyrir bæði notendur strætó og einnig bílstjórana og annað slíkt sem að þurfa að standa í því að vera að rukka inn í vagnana. Örstutt varðandi strætó, en við fylgjum þessu svo eftir með góðu upplýsingastreymi þegar þetta verður allt saman endanlega ákveðið. Takk. Já, orðið laust fundargerð strætó og Stefán Ómar hefur með ekki að svo Stefán Ómar. Forseti, bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Ég kem upp undir fundargerð strætó. Þakka fulltrú okkar í strætó fyrir það sem hann þvert okkur í ræðu sinni. Ég er með svona hugleiðingar tvennt og það er annars vegar fjórði liður í fundargerðinni sem heitir, með leyfi forseta, leiðakerfis sérfræðingur frá strætó mun starfa 2/3 hlutum með borgarlínuhóp. Og ég má vitna þetta í bókunina, stjórnarformaður og framkvæmdastjóri fóru yfir fundi með stýrihóp borgarlínu. Einn leiðakerfis sérfræðingur strætó mun starfa með borgarlínuhópnum í 2/3 starfshlutfalli. Samvinna hefur verið mjög góð milli aðila og með þessu verður það styrkt enn frekar. Og svona bara hugleiðingar mínar ef að fulltrúi okkar í strætó geti svarað því. Sem sagt, að því að sagt að þeir hafi farið yfir fundi, ef hann geti frætt okkar aðeins þessa fundi, hvað er viðfangsefni þessara funda og hvað hefur verið rætt svona bara megin inntakið í því. Og síðan aftur velti ég fyrir mig vegna þess að þetta borgarlínuverkefni er náttúrulega bara ekki borgarlínuverkefni, það er samningurinn sem við samþykktum hérna í haust sem inniheldur þetta allt saman, meðal annars borgarlínur og umferðarmannvirki og fleira. Þannig að, og þá stofnum það sérstakt félag og haldum það sérstakt bókhald og allt svoleiðis. Ég er þá að velta fyrir mér, verður alla strætó að gefa þessa vinnu inn í þetta eða mun hann rukka óstofnaða félagið þessa vinnu. Mér finnst það í raun og veru sjálfum finnst mér það eðlilegast að gera það þannig við höldum saman öllum raunverulegum kostnaði sem verður við að framkvæma samgöngusamninginn og nota bene að ríkið kemur þar á móti og greiða sinn hlut. Þannig að mér finnst óþarfi að vera að gefa þeim, þó þetta kannski sé ekki stórt í stóra samhenginu, að þá var það svona spyrjum þetta. Inntak þessara funda og hvernig verður með reikningsfærslu á þessum starfsmanni okkar og getur þetta, getur hann farið úr starfinu sinu hjá strætó. Og síðan hnaut ég 8. liðinn líka og D-liðinn sem heitir endurskoðun á eigendastefnu og aftur með leyfi forseta. Á fundi stjórnar strætó 11. október var stjórnarformanni og varaformanni og framkvæmdastjóra falið að hefja skoðun á eigendastefnu strætó. Og ég velti þarna fyrir mér er stjórn strætó að fara að vinna eitthvað í eigendastefnu strætó. Og hvað kemur fyrst, eggið eða hænan? Við erum með sérstakann vettvang sem er eigendavettvangurinn og ef ég man rétt þá hefur svona gjarnan byrjað þar, þannig að fulltrúi okkar geti frætt okkur það hvernig þetta passar inn í. Því mér sýnist í fundagerð stjórnar SSH sem kemur á eftir. Það er verið að tala stjórnsýslu byggðasamlaganna og það er spurning hvort að þetta er að skarast þarna eitthvað. Forseti, þá voru kannski þessi tvö atriði fundagerðarinnar ef fulltrúi okkar geti svona aðeins kannski gefa okkur smá innsýn. Já, það er eitt spurning til þín Óskar, gjörðu svo vel Óskar. Takk fyrir það forseti bæjarfulltrúar. Við erum að ræða fundargerð strætó og það eru tvær spurningar sem að
komið hér varðandi hana. Annars vegar fjórði liðurinn borgarlínuna. Varðandi fundi stýrihóps borgarlínu að þá var nú ekki farið djúpt í það sem er verið fyrst og fremst að ræða núna í þessum stýrihópi. Það er það að það er verið að byrja að teikna upp í rauninni bara kerfið sem að verður í kringum þetta og það sem við höfum verið að tryggja, reyna að tryggja í stjórn Strætó og hefur gengið ágætlega, það er það að starfsmenn og sérfræðingar Strætó sem hafa mikla reynslu og víðtæka þekkingu og mikla menntun í leiðarkerfin, að þeir gleymist ekki í þeirri undirbúningsvinnu og þeirri skipulagi sem að felst í að koma borgarlínuna á stofn þegar er verið að ræða þessi mál. Það kannski svona örlaði aðeins á því að Strætó og starfsmennum þeirra fyndist að þeir væri ekki nógu kannski innviklaðir í þau mál en það var einfaldlega bara rætt og tekið bara mjög vel í það. En það er akkurat það sem að bæjarfulltrúi Stefán Ómar kemur að við í þessu í stjórn Strætó það sem að er verulega þröngur stakkur settur varðandi fjármál og við þurfum að passa hverja einustu krónu. Við vildum endilega að þessi sérfræðingar okkar og þessi sérstaklega eini að hann myndi vera mjög mikið inn í þessu varðandi borgarlínuna en við vildum einmitt ekki og við viljum ekki efna á að hún væri að vinna svona mikið í burtu þannig að það náði samkomulag það að hún færi í 2/3 starfshlutfall hjá borgarlínuhópnum og þeir borga launin fyrir það. Þannig að við vorum mjög ánægð með það og þetta gengur upp, vegna þess að þetta gengur upp bara innan hús á Strætó. Þannig að það var mjög gott þegar það náðist í höfn og ég held að það tryggi bara ennþá betri vinnu í þessa spennandi vinnu sem við verðum að vinna þarna. Varðandi D-liðinn eigendastefnu, að hefja skoðun og eigendastefnu Strætó BS, þetta snýst fyrst og fremst það að við stöndum frammi fyrir því stjórn Strætó á næstu misserum og kannski árum og það er það hvort það eigi með tilkomu þá borgarlínu eða hvað sem það er ekki, hvort það eigi að útvista meira því sem að er í varðandi þjónustu Strætó. Þá erum við að tala bæði hvort að Strætó á að eiga og reka alla þessa vagna eða hvort það á að fara meira í útvistlun eins og er gert með verktökum í dag. Þetta snýst líka verkstæðismál og slíkt vegna þess að það er alltaf búið að vera þróunin á þeim mörkuðum og kannski þeim borgum sem við berum okkur saman við að það er alltaf verið að útvista meira og meira af þessum verkum og þetta er hluti sem að Strætó þarf að taka kannski afstöðu til og auðvitað samstarfsvettvangur, eigendavettvangurinn ákveður auðvitað líka en þetta svona ákvarðanir þær þurfa að liggja fyrir mjög tímalega vegna þess að svona breyting tekur mjög langan tíma. Það er auðvitað hluti af rekstri Strætó í dag útvistaður og þetta er svona pælingin hvort að Strætó eigi að fara meira og meira í þessa átt eins og þróunin er eða þá hvort að við eigum að halda í farin eins og það er vegna þess að útboð og vagnakaup, þetta tekur mánuði og stundum upp í ár þannig að svona hluti þarf að hugsa með góðum fyrirvara, þannig að þetta sé allt saman gert eins og á að gera þetta. Ég vonandi að svara spurningunni. Takk fyrir. Stefán Ómar hefur beðið við, Björn Svers, Stefán Ómar. Fundargerð Strætó. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Þakka okkar fulltrúi í stjórn Strætó kærlega fyrir þetta er mjög gott og ég auðvitað sérstaklega glaður yfir því að Strætó sé ekki að blæða þarna inn í þetta sameiginlega verkefni þó að það sé ekki stórir en ég skil svari varðandi eigendastefnuna þegar hann tala vagna úthýsing, verkstæðis aðstoð og allt þetta sem er allt mjög skiljanlegt. Það ég var að skilja þetta áðan eða þegar ég las fundargerðina þá var ég að skilja þetta sem breytingu á eigendastefnu samningnum það er ekki það. Þetta er meira þó þetta sé orða svona þá er þetta eiginlega meira svona struktúr uppbyggingin eins og fulltrúinn okkar lýsti áðan varðandi vagna úthýsingu, verkstæðis aðstaða og fleira sem þarf að taka með löngum og góðum fyrirvara. En að því að hann minntist aðeins á úthýsingu
þá vil ég fá að grípa það eins og loftið og ég held að það er skoða það mjög vel. En það þarf að vera langur samningur og það þarf að vera 8 til 12 ára samningur eitthvað sliðis vegna þess að sá sem að býður í, hann þarf bæði að fá góðan undirbúning til þess að bjóði, útboðs, lýsingin og ferli þarf að vera gríðarlega vandað og síðan þarf samningurinn að vera langur þannig að menn sko sjá í fjárfestinguna sína koma tilbaka, ég veit nú ekki hvað vagnar endast að jafna en kannski segja 10 ár. Ef þeir gera það þá, ég hef ekki hugmynd um það en ég er svona frekar inni fyrir það að við séum kannski ekki að hafa báknið stærri en við þurfum. Takk fyrir þetta og takk fyrir svörin. Já, ægildur Hafsteinn Pálsson, við höfum orðið að gera svörin, Hafsteinn. Forseti, ég vil fagna því að það sé verið að skoða það hjá Stjórn Strætó að bjóða út viðbóta verkefni sem að koma í tilefni af auknu umfangi og það verði skoðað vel. Ég held að það sé rétt skref og ég er ekki að tala endilega fyrir því að það verði hætt að allum rekstri á vegum Strætó en það ber tímalaust að auka það sem er boðið út. Það hefur enginn gefið merkjum á orði hér þannig að ég lít svo á umræðan sem lokið þessa fundargerð Strætó frá 30. janúar og hún er lögð fram. Nokkrum dögum síðar, 3. febrúar, var haldinn fundur í Hamraborg í Kópavoginum. Það var fundargerð frá samtökum sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu, stjórnarfundur. Þetta er það sem er kallað venjulega SSH og yfirgerð orðlaust. Fundargerð 481. Stefán Ómar hefur beðið orðið, gjörðu svo vel Stefán. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, tilheyrendur. Já, það er þessi fundargerð SSH, ég minntist aðeins á hana hérna áðan og það er þriðji dagskrárliður einmitt þetta, stjórnsýsla byggðarsamlaganna og með þínu leyfi forseti, stjórn ákvað á síðasta fundi stjórnar að fela formann og framkvæmdastjóra að undirbúa tillögugerð og leggja fram tillöguverk og tímaáætlun er varða verkefni stjórnsýslulega stöðu byggðarsamlaganna. Lagt fram minnisblað framkvæmdastjóra vegna málsins. Þetta, ef ég er að skilja það rétt, þá er ég að skilja þetta sem kannski upphaf af því að það sé farið í strúktúr byggðarsamlaganna og eigendastefnu og hvað þetta allt heitir en bæjarstjóri getur þá væntanlega upplýst okkur um það hvort að þetta er réttur skilningur eða hvernig það er. Og aðeins hérna á fólkstegi maður halda áfram eða vill að ég taki, ég með annan lið þarna og vill að taka inn í hennu, tökum inn í hennu. Já, hvað sem við gera það nú? Takk fyrir það. Þá tökum við þriðja málið, stjórnsýsla byggðarsamlaga, gjörðu svo vel, Haldur. Já, forseti, bara hlut og skilt að upplýsa það. Já, það er þannig, en þó að á síðasta aðalfundi SSH kom fram tillaga sem sneri að strúktúr byggðarsamlaganna til að mynda hvort að það ætti að vera með sameiginlega stoðþjónustu og svo framvegis. Og þeirri tillögu var vísað til stjórnar og það er verið það sem er verið að taka hérna fyrir, fjalla þetta og líka, ég meina, það har verið heilmikil umræða bara núna undanförnu stjórnsýslu byggðarsamlaganna á ýmsum tilefnum, góðum og slæmum og þess vegna er þetta í gangi og það kom þarna Róbert Ragnarsson frá RÁG og fór svona aðeins yfir svona það sem er í gangi á Norðurlöndunum hvað þetta varðar, hvernig uppsetning byggðarsamlaganna er þar eða ef það eru yfirleitt byggðarsamlög að ræða. Þetta er alla vegana, þannig að það var svona verið að máta þetta saman og en fyrst að það er verið að ræða þetta mál hérna, þá finnst mér nú rétt forseti að ég lesi hérna niðurstöðu fundarins svo að þeim sem á fundin heyra átti sig á því að niðurstaða fundarins í þessu máli var svo að framkvæmdastjóra í samræmi við formann stjórnar falið að hefja viðræður við utanaðkomandi ráðgjafa vegna verkefnisins og gangur á samningi með þær grunnforsendur sem nú liggja fyrir og koma fram í minnisblaði framkvæmdastjóra. Ítarlegri verkefnatillögur mun liggja fyrir á næsta fundi. Stjórnar er mikilvægt þó að verkefni fari á stað sem fyrst. Gert er ráð fyrir hluta af kostnaði verkefnis í fjárhagsáætlun SSH
en auknum kostnaði er skipt í hlutfalli samkvæmt íbúatölum til sveitarfélaga og eignum sérstaklega. Þannig að það er þá búið að setja málið í formlegan farveg og að ræða við utanaðkomandi ráðgjafa það. Það kemur þá náttúrulega tillaga til stjórnarinnar þegar formaðurinn og framkvæmdastjórinn eru búin að fara í gegnum það, hvernig það verður og hvernig því verður háttað. En málið er komið í gang. Já, við ræðum hérna þriðja mál, Stefán Ómar, þú búin til orðið aftur Gjörsuvel. Já, það er ekki. Ekki þetta mál, nei. Þá best að ég spyrja fyrst hérna, er einhver sem vil ræða þriðja mál sem Stefán Ómar og Haraldur voru að ræða? Það er þriðja mál á þessum fundi. Já, þessum fundi. Stjórnsýsla byggðarsamlag, við tökum eitt og eitt mál í einu núna. Það voru 15 mál á dagskrá á þessum fundi. Það var SSA. Það er enginn sem vil tala þriðja málið. Stefán Ómar, þá hérna Gjörsuvel, þá var það eitthvað annað sem þú ætlar að ræða. Já, forseti ágætu bæjarfulltrúar og tilheyrendur. Já, það er hérna 4. dagskrárliðurinn undirbúningur borgarlínu. Með þínu leyfi þá þetta bara stuttalaggott og jú, ég ætla að fá að nýta tækifæri og bara þakka fyrir svörin við spurningu og hugleiðingum mínum um þriðja liðinn. Hérna farið við stöðu undirbúnings borgarlínu og Hrafnkell á proppi, gestur fundarins undir þessum dagskrárlið og svo framvegis. Ég er að velta fyrir mig þarna því að það var ef ég man rétt sett þar 500 milljónir eða eitthvað sliðs á síðastliðna ári í undirbúningsverkefni og sem sagt skrifstofa SSH að falið að halda utan þetta ef ég er að muna þetta allt saman rétt. Þannig ég er að velta fyrir mér hvenær kemur ársuppgjör vegna sem sagt samkomulagsins og þess sem gert var á árinu 2019. Þannig að við getum fylgst með í tækatíð og verið vel upplýst stöðu framkvæmda. Stutt og laggott. Haraldur, 4. mál undirbúningur borgarlínu, heitir það. Gjörsuvel, Haraldur. Forseti. Það stórt spurt þá sem við fáum svör. Það voru settar í þetta samtals 800 milljónir í maður. 300 milljónir á árinu 2019, frekar en 18 og svo 500 milljónir árið 2020 frekar en 19. Þessar milljónir eru greiddar bæði af sveitarfélögunum og ríkinu. Ef ég man rétt til helminga hvor aðili. Og það er síðan svona verkefnastofa borgarlínu sem hefur verið að vinna þess undir handahjarði Hrafnkels proppi ásamt vegagerðinni. Ég man bara satt þess ekki hvort það var farið yfir þetta svona stöðuna þessu á aðalfundi SSH síðast. Ég bara er ekki alveg, man það ekki. En ég skal bara koma þessum áhuga hér á framfæri það að það sé lagðar fram ræðir fram reikningar eða svona bókhald þessa verkefnis. Þannig að það sé algjörlega upplýst það. Ég er bara viðurkenna það, ég er ekki alveg með það á hreinu. 4. mál, við ræða það. Undirbúning borgarlínu. Ekki, þó ekki, en eitthvað annað mál hérna. Valdimar var og síðan Stefán. Gjörsuvel, Valdimar. Ég ætla að reyna að vera struktúrur. Það voru langur fundur þráttur að það bara verið einhver bæjarás og enginn hjá skipulaginu. En hérna það er 7. mál, málefni skíðasvæðanna. Það myndir einhver ætla að ég hefði mikið náttúrulega á skíðum eða hvað ég tala mikið um. Það er rétt. Þannig að það er svoleiðis. En það stendur þarna það er málefni skíðasvæðanna lagð fram til kynningar útboðsgögn framkvæmd á skíðasvæðum ásamt minnisblaði frá forstöðumenn skíðasvæðanna í máli varðar. Nú leitaði ég í fundagögnum og fann ekki þessi útboðsgögn eða minnisblaði. Kannski eru þarna, ég fann þau ekki. Ég var einmitt að spurja þetta áðan, fulltrú okkar í nefndinni, hvort það væri komin útboðsgögn og hvort það væri farið eitthvað á stað og hvort það væri ekki ástæða til þess að fleiri fengi að sjá þau eða þetta væri aðgengilegt fyrir okkur bæjarfulltrúa. Ég veit að þetta er ekki stórt fjárhagslegt mál fyrir Mosfellsbæ þar sem eins og áður sagði, þetta eru 760 milljónir á þessu ári sem á að nota og 36 milljónir af því þurfum við að greiða. En þetta er engu að síður eitthvað sem við ætlum að fá að fylgjast með.
Haraldur getur átt því. Já, forseti, ég reyndar ekki að því þetta sé ekki stórt fjárhagslegt mál fyrir Mosfellsbæ. Þetta er alveg jafn stórt fjárhagslegt mál fyrir Mosfellsbæ og aðmið sveitarfélag. Af því við borgum þetta í rammahlutfalli og 36 milljónir eru bara heilmiklir peningar. Við skortum miklu meiri peningar hefur nokkuð lagt í skíðasvæðin og við erum að tala að þessar upphæðir séu á næstu árum til að uppfylla þennan samning. Þannig að þetta eru töluvert miklar upphæðir sem erum við að tala í uppbyggingu skíðasvæðanna. En það kemur reyndar óvart að gögnin sé ekki inn í gagnagátt SSH. Það ættu þau að vera. Ef þau eru ekki þar þá þarf að allavega minnisblaðið. Útboðsgögnin voru nú rædd af framkvæmdastjóra skíðasvæðanna og verkefnisstjóra frá verkfræðistofu VFSH sem hefur verið fenginn til fylgislags á þetta verkefni. Þau útboðsgögn voru ekki afgreidd á þessu fundi eða málið ekki afgreitt, því var frestað. Og ástæðan fyrir því var fyrst og fremst sú að menn vildu fá betri og meira rýni á þetta útboð. Bara því að þetta er svolítið sérstakt útboð, þetta er útboð sem ekki verið að fara oft í og við reyndum það líka ágætlega á síðasta bæjarstjórnarfundi og að við getum tryggt okkur fyrir því að bjóðendur væri ekki að leika á bjóðandann og það væri útboðsgögnin væru þannig úr garði gerð að aukaverk og aukakostnaður yrði helst engin eða sem allra minnstu mæli. Og þess vegna var þeim sem þetta sýsla ásamt ITR eða framkvæmdastjóri ITR falið að rýna þetta frekar og bera þetta jafnvel undir samstarfsaðila erlendis sem hafa verið í svona útboðum og kaupa svona búnað og þannig að það væri búið svona að ganga eins mikið úr skuggum það og hægt væri að svona útboðsgögn væri skotheld og að kostnaðaráætlun og kostnaðar samfara útboðum yrði þá sem næst útboðstölum. Þannig að það var raunverulega verkefni sem var falið en ég hefði miskostið haldið að þetta minnisblað hefði átt að vera undir hvort að útboðsgögnin hafi kannski ekki verið nægilega eða orðið nægilega frosku til að setja þau okkur á fundagögn, ekki alveg með á hreinu en ég skal athuga þetta ef þetta er ekki inn á fundargátt SSH. Fleiri sem við ræða 17. mál, svo er ekki Stefán Ómar, þú vildir ræða eitthvað annað mál, gjörðu svo vel Stefán Ómar. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar og tilnefndir. Þetta er ekki orðið neitt einelti, en þetta er bara svo skemmtileg fundagerð, það er svo mikið í henni sem ég langar að fræðast um. Það er 5. mál núna, samgöngumál og höfuðborgarsvæðinu heitir það. Og sem sagt stofnun verða þar að ræða stofnun félags. Sem sagt með þínu leyfi forseti farið yfir stöðu verkefnisins og er sérstöku umræða stofnun og skipulag félagsins samkvæmt samgöngusáttmálanum. Nú ætla ég að líka aðeins að fara í 4. máli, bara þakka fyrir svörin þar, en það er akkúrat þetta, það er þessi samgöngusáttmáli, þannig að það er gríðarlega mikilvægt og ég allavega skil þetta þannig að fyrir árið 2019 að þá sé þessar 300 milljónir sem voru undir þar, að þær séu hluti af þessu uppgjöri sem ég er að spyrja núna, uppgjöri fyrir árið 2019, þannig að við séum bara mjög þétt og vel upplýst það, allir bæjarfulltrúar á svæðinu, bæjar- og borgarfulltrúar, þannig að hvernig þessu framvindur. Og aðeins í sambandi við þetta, sem sagt að var rætt stofnun félags, hvort að bæjarstjóri getur svona örstutt bara sagt okkur frá því svona megin inntakinu í því, hvað er komið langt, hvað eru menn að hugsa og pæla í því efni og ég gerir bara ráð fyrir því að þetta þurfa að fara að ganga ansi hratt af því að erum við ekki að eyða stórum peningum á þessu ári í þetta verkefni. Þannig að ég held að við þurfum að fara að koma rammanum utan verkefnið í fastar skorður. En svona ef hann getur frætt okkur örstutt þetta. Já, Haraldur, 5. mál. Samgöngumál og höfuðborgarsvæðinu. Aðgerðir og verkefni framundan heitir það hér í fundarbúði. Já,
þarna var svona fyrst og fremst að ræða svona strúktúr í kringum þetta félag. Og hann var þarna Sævar Kristinsson frá KPMG en hérna samgönguráðuneytið fengið hann til þess að svona og fekk hann til þess að gera einhvers konar upplegg að hérna hvernig þessi strúktúr gæti verið. Það var ekki verið að ræða samþykktir félagsins, þetta ekki komið það langt. Það var ekki verið að ræða sko fyrirkomulega kringum félagið sem plikt, meira umgjörðina, þessi strúktúrin, hvert hlutverk félagsins, hverjir stýra því, stýri hópinn í kringum það og aðkomu sérfræðinga og fræðins. Og þetta var svona rætt fram og tilbaka, það var engin niðurstaða, heldur var bara þetta var svona svolítið lausbeislu umræða og í raun og veru var síðan aðilum máls falið að vinna áfram með málinu og svo verður þetta rætt væntanlega aftur á næsta fundi eða jafnvel sérstökum fundi. Og svo þegar það liggur fyrir einhver niðurstaða, einhver tillaga í því, þá var svona hugmyndin að ræða það á miklu breiðari grundvelli sveitarfélaga, þar að segja til að mynda á einum ágætum fagralensfundi eða eitthvað slíkt. En það sem allavega ég get upplýst og kom fram í þessu að það væri áfram stýrihópur, mjög öflugur stýrihópur fyrir þetta verkefni sem væri þá svona high-level hópur, fulltrúar úr SSH, þar að segja bæjarstjóri, varaformaður einhver, eins og verið hefur og ráðherrar sem að hafi þá stýri ábyrgðina á þessu eins og var með samgöngusáttmálanum og svo var verið að ræða svona með hvaða hætti sko, félagið gæti verið strúktúrar, á það að vera framkvæmdaraðili. Það var svona meiri umræðum það að vegagerðin yrði áfram framkvæmdaraðilinn, sæi útboð og framkvæmd verkefnina en félagið utanumhaldið og ákvarðanatökuna og svona það er brautir sem þyrfti að ryðja til þess að verkefni hefði framgang. En svona verklugu framkvæmdirnar væru þá á vegum vegagerðarinnar og sá infrastruktúr og það know-how sem til þar, á útboðsþekkingu, framkvæmdaþekkingu yrði nýtt. En þetta var svona bara umræða sem hefur ekki fengið inn á niðurstöðu, þannig að þess vegna engin gögn. Þetta var svona svolítið svona, hvað segja, verið að byrja á þessu. Það var líka lögð á það áherslu eins og kom fram í áliti þínu Stefán að þetta þyrfti að taka skamman tíma að klára þetta. Nú erum við laust 15 mál. Það er þessu engi frekar ljós það. Eitthvað sem við ræða eitthvað annað sem við ekki rætt ennþá frá þessari fundargerð frá stjórn SSH. Svo virðist ekki vera þá hún lögð fram. Þá er komið að fundargerðum frá stjórn Sorpu. Það eru 3 fundargerðir. Tökum það hérna bara í réttri röð. Það er fundargerð frá 30. janúar síðastliðinn. Það var fundur nr. 418 haldinn á Gylfaflöt og þetta var laust. Fundargerð. Það séu ekki hljóð þar, þá er fundargerð lögð fram. Nú 7. febrúar síðastliðinn var haldinn fundur Kópavogi, Hamraborg í stjórn Sorpu. Fundur nr. 419 og ég gef orðið laust. Það séu ekki hljóðs og þá er fundargerð lögð fram. Loks var haldinn fundur hér 12. febrúar síðastliðinn á Gylfaflöt, stjórnarfundur í Sorpu nr. 420 og ég gef orðið laust þá fundargerð. Það séu ekki hljóðs, það er Stefán Ómar hefði orðið. Þarna voru 3 mál á dagskrá. Já, forseti, ágætu bæjarfulltrúar, tilverendur. Það er sem sagt, já, það er þessi fundargerð og það er fyrsti liður í þessari fundargerð. Við ræddum þetta heilmikið hérna seinast og fórum við skýrslu innri endurskoðunar og það voru alls konar sjónarmið upp það.
En þetta sem sagt hérna, það sem að gerist á þessum fundi með leyfi forseta, ég kem hérna, að undan gengnum umræðum var ákveðið að segja framkvæmdastjóra upp með samningsbundnum fyrirvara og óska ekki eftir frekara vinnuframlagi í uppsagnarfresti. Sem sagt bingo, hann látinn fjúka, sem sagt, og þá væntanlega, ég gef með það sé á grunni náttúrulega þessar framkomnu úttektar, innri endurskoðunar og svo framvegis. Ég ætla svo sem ekki að orðlengja þetta mikið meira en verið hefur og það umræður sem voru hérna daginn. Sumt, ég bar hérna forsetið og manst eftir því, ég bar hérna upp spurningar til fulltrúa okkar í Sorpu sem að ég fekk engin svör við. Sumt af þeim spurningum núna er búið að svara, það komið í dagsljósið hvaða stefna var ofan á, en mér var náttúrulega sérstaklega umhugað eina spurningu þar sem eða tvær reyndar sem lutu að því að það var búið að lýsa vantrausti á stjórnarformanninn og ég spurði okkar fulltrúa hvort að hann tæki undir það vantraust og sem fekk ekki svörið því og ég spurði líka fulltrúa okkar hvort að hann sæi stöðu sína breytta í ljósi þessa. Vegna þess að eins og ég les þessa úttekt innri endurskoðunar þá má segja, þá fær ekki bara framkvæmdastjórinn á baukinn, það eru fleiri sem fá á baukinn og við ræddum það hér daginn, ég ætla ekki að fara að rifja það allt upp aftur. En sem sagt að ég saknaði þessu að fá ekki svör þarna við svona tveimur grundvallarspurningur sem ég spurði en það kannski, og viðkomandi ekki viðstaddur þennan fund núna þannig ég ætla ekki að fara lengra með það. En þetta niðurstaðan og þá bara aftur það sem ég held ég hafi sagt hérna daginn bara bráðnauðsynlegt að við setjumstu niður núna og skoðum þetta flækjustig í kringum byggðarsamlögin og það var þess vegna sem ég var hérna áðan forseti að ræða samgöngusáttmálann sem svona vinnuheiti hans en hann heitir nú eitthvað allt annað samt, man ekki, mjög löngu nafni og að það sé umgjörð og hún komist á sem allra fyrsta því að við erum ekki með neina smá þessi 1,5 milljarður sem var kveikinn af þessu sem við erum að ræða núna, það bara algjör smá munir með 120 milljarða eða 200 milljarða eða hvað það verður þegar við stöndum upp með hitt verkefni þannig ég held að sé gríðarlega mikilvægt að við finnum öruggan og traustan ramma utan það risastóra verkefni. Takk fyrir þetta, forseti. Já, Haraldur, við beðum orðið. Fyrsta mál, fundargerð, stjórnar Sorpu. Gjör svo vel. Já, bara, ég ætlum ekki að hafa neina langa ræður þetta, það sé bara ekki alveg rétt í tímapunkturinn þetta Sorpumál allt saman, en þetta ekki gott mál, það er ekki sammála það. Það var ekki gott mál þegar að kom í ljós að hefðu átt sér stað mistök í áætlanagerð þessa félags síðastliðið sumar og stjórnin ákvað að láta gera úttekt á því og að hálfu innri endurskoðunar Reykjavíkurborgar og hún liggur fyrir sú skýrsla og meðal annars var í framhaldinu af því látið gera og það sem kemur þá fram í 3. lið þessara snilldargerðar að undir liðnum fjármál og rekstur að Birgir Björn Sigurðarson fyrrverandi fjármálastjóri Reykjavíkurborgar mætti á fundinum og gerði grein fyrir athugun og fjárhafa sjóstreymi Sorpu að það bara því miður að koma í ljós ennþá fleiri atriði sem að eru vanhöld á í þessu og sem að snúa svona að því að stjórnin hefur ekki haft upplýsingar og framkvæmdar hefur verið unnar án samþykktar stjórnarinnar og sem bara einfaldlega að valda því ef ekkert verður aðgert að þá fer félagið í greiðsluþrot svona upp úr miðjum mars og það sem er í raun og veru verið að óska eftir er það að það verði heimild til og verður farið yfir
á fundi vantarlega á mánudag með það sem allir bæjarfulltrúar sveitarfélaganna boðaðir að félagið fái heimild til frekari lántöku upp á einhverjar 600 milljónir til þess að brúa bilið fram að því þangað til tekna ákvörðun það hvernig það verið gert. Og ég ætla ekki að úttala mig þetta, enda svo sem ég engin sérfræðingur í þessi, hef ekki hlustað á Birgir Björn fara yfir þessa athugun en heyrt þó af henni og það bara þannig að það eru fleiri mál að koma upp hvað varðar stjórnum þessa fyrirtækis sem að ekki eru góð og ég held að það snúi kannski ekki endilega að stjórnar fyrirkomulagi eða fyrirkomulagi byggðarsamlaga beinlínis heldur svona bara ábyrgð þeirra sem að að vinna í þessum félögum og þannig að það var mat stjórnar að það þyrfti að skiptum í brunni sem var gert og ég held að það hafi verið eina sem hægt var að gera í stöðunni en þetta svona og það verður nú farið betur yfir þetta á fundi sem það hafi verið búið á mánudag og ég held að það sé kannski bara rétt að bíða eftir því og fá þar upplýsingar sem þar koma fram. Ég skil það þannig að umræddur Birgir Björn muni þar fara yfir þessa athugun sína á fjárhag félagsins og þetta sé kannski ekkert rétt að vera að tala meira það hér fyrir að það liggur fyrir nákvæmlega hvar það á ferðin. Já, Valdimar, þú varst búinn að biðja málið. Þetta fyrsta mál sem við ræðum núna. Hversu vel? Þá getur ræðið, forseti. Já, vissulega þetta tíðindi að það að ræða þetta á mánudaginn og svona sé komið og leitt að horfa á það, heyra það. En mér langar aðeins að víkja að því að það verið að tala um það að einn manni hafi verið sagt upp og fleiri bera ábyrgð og allt það. Og vissulega getur það verið sagt og rétt. En hins vegar bara vara yfir því að líta þannig á að þetta sé á ábyrgð eins manns og þar með eigum við ekki að laga kerfið sem var þess valdandi að þetta gerðist. Það einmitt það sem við þurfum að gera. Við þurfum að setjast yfir þetta, við þurfum að skoða hvað fór úrskeiðis og við þurfum að laga það eftirlit sem við höfum með fjárreiðum svona fyrirtækja. Þess vegna hef ég líka verið að tala mikið skíðasvæði hérna, að við lærum að þessum mistökum, að við fylgjumst vel með hvert peningarnir að fara, hvað að gerast og svo framvegis. Og ég alveg viss það að það hefði verið hægt að koma í veg fyrir það. Það aldrei hægt að koma í veg fyrir öll mistök. Það aldrei hægt að koma í veg fyrir að fólk gerir ekki mistök. Og það verður alltaf þannig. En við eigum að setja þessi byggðasamlög, gera þau þannig á garði að við tryggjum það að það séu sem allra minnstæði. Og það alveg ljóst að það var ekki þannig í Sorpu. Það var þannig kerfi að það bauð upp á það að það væri mistök gerð. Og ég held að það sé alveg augljóst og við þurfum að laga það. Og svo þurfum við að halda áfram eins og ég hef alltaf sagt með Sorpu, við þurfum líka að tala um hvað við þurfum að gera við úrgangi okkar og hvað við þurfum að bretta og berma það. Ég minna það núna að ég held að Garðabæ sé að byggja fótboltahús í Garðabæ fyrir 4,5, mér skilst að það fara upp í 5 milljarða að hús. Að við getum byggt eina gas- og jarðgerðarstöð fyrir álíka peninga finnst mér, kannski allt í lagi. En við þurfum að laga það hvernig staðið að því að framkvæmdum hjá þessum byggðasamlögum og eigum að einhenda okkur í það. Málið laust, fyrsta mál. Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Forseti, það fyrsti lið dagskrárliðurinn sem við erum að ræða tengslu við fundargerð Sorpu í fundi númer 420. Hvað hægt að gera til að bæta? Þegar
stjórn Sorpu og ákveður að segja upp manni með það orðspor og þann bakgrunn í faginu sem hér ræðir. Á sínum tíma í byggðasamlagi sem þessu voru starfandi fagmenn innan úr sveitarfélögum. Sveitarfélögin skipuðu sína bestu sérfræðinga í tæknigeiranum inn í stjórnina. Síðan leið tíminn og þetta var komið á koppinn. Og hvað gerist þá? Þá byrjaði að þetta bitlinga. Fólki með enga fagþekkingu. Það er svona sem þetta gerist. Við ræddum hérna áðan, forseti, sýn bæjarstjórans. Hvað var það áhrif í nefndum eins og heilbrigðisnefnd, kjósasvæðis. Eins og maður lítur á þetta mál, þá sér maður að það er eitt annað sem er að gerast í þessu. Og sá sem hér stendur hefur bent á það í ferli hér í bænum. Þegar verið er að fara í stór og viðamikil verkefni af hálfu bæjarins, í verkefni sem eru kannski ekki fullhönnuð, þá er farið í útboð og síðan er farið í samningsköpaferli. Hvað þýðir það? Ég veit ekki aðtekli alltaf að hlusta á forsetann. Við erum að ræða eingöngu þetta mál í þessari fundargerð. Uppsögn framkvæmdastjórans. Já. Já, bara rétt hjá þér. Byggðum að fara ekki út fyrir efni. Uppsögn framkvæmdastjórans gengur út á það að hann er hengdur í staðinn fyrir aðra. Og það sem ég er að benda á er ástæðan í þessum ferli gengur út af að forseti að það er stjórnin sem tekur meiri áhættu með samningskaupaferli heldur í full hönnuðu verkefni þar sem útboðið er samþykkt. Það er gefið út og svo tilboð tekið. Full hönnuð. Þetta verður ekki fullhanna verkefni. Þess vegna kemur áhættan inn. Þessi ákvörðun, það er ekki að fara eins og Landsvirkjun hefði það sér á markaði, heldur að farið í það að taka mér áhættu. Það gerir stjórnin og það gerir eigendahópurinn. Þess vegna, til þess að draga fjöður yfir eigið verk, ákveður stjórnin og eigendahópurinn líklegast einhverjum sennifundi að afhöfða þennan mann. Taka hann gjörsamlega út úr myndum. Vegna þess að það hentar þeim. Og við höfum nýlega komið núna, fengið frá Sorpu, eða öðrum Sorpu, fundarboð þar sem á að vera einhver halelúja samkoma þetta mál, þessu lausn. Hvers vegna er manni sagt upp með þessa þekkingu sem er líklegast margvelt þeirra samanlegu þekkingu stjórnarnir sem þarna situr? Það er spurning. Og við erum að ræða það forseti. Það eru ástæður fyrir öllu saman. Og bæjarstjórinn, sem fór vissulega aðeins út fyrir efnið á það, þegar hann fór að ræða ástæður málsins, án athugasemda frá forseta, hann fjallaði einmitt þetta saman. Það verður meira til. Hann var ekki að tala uppsögn hans, hann var ekki að tala nákvæmlega þetta, hann var að tala 600 milljónir. Sem hann er að tína til eins og glæpurinn hafi verið stærri en þeir hugðu. Til ákúrulegt þó að staðreyndin sé ljós. Stjórnin er að taka ákvörðun til að forða sér frá ábyrgð. Og ég vildi bara árétta það. Svo varðandi skýrsluna frá innri endurskoðun sem að ég sé að frá skjölum sem ég fékk frá bæjarstjórnum nýlega í dag eftir ég gekk eftir því, hann hafði lofað mér það síðasta bæjarstjórnarfundi og ég fékk það í dag, kemur í ljós mikil gagnrýni á skýrsluna. Mjög mikil gagnrýni á innri endurskoðun. Og svo kemur í viðbót það sem hann nefnir hérna á 3. dagskrá leysafundar sem við erum að fjalla um. Það er meira til, 600 milljónir.
Ég spyr, hvar er úttektin á störfum stjórnar? Við erum líka að tala um það sem Valdimar, og ég tek undir hjá Valdimar, byggðasamvinnu. Hvernig er þessu háttað? Í þessu fyrirtæki voru fagmenn hérna sínum tíma. Í hverju stóð og gekk vel. Síðan er þetta orðin byllingar og þá missir þetta fólk tökin á og yfirsýnina og botna ekki neitt í neinu. Eigendahópurinn tekur ákvarðanir sem auka kostnað og fólk sér ekki gegnum tölurnar að í raun og veru var áætlunin uppi alltaf að fjármagna kaup tækjara í Gufunesi. Flokkunartæki. Svo bætast aðrir hlutir við og þá þarf ekki að skoða það hverju tóku ákvarðanir kaup á þeim hlutum og tækjum. Og hverju tóku ákvarðanir það að fara úr einu fjármögnuna aðferðinni í aðra. Þannig að mér finnst þetta óljóst hvað þetta varðar og manninu sagt upp á þess að sér bara skoða einfallega þessi skýrsla, hún rannsókuð og hlutinni skoðaði betur. Það er ekki verið að segja eitthvað glæpsamlegt að það hefði. En það er að gagnrýna skýrslu innri endurskoðandar sem SSH gerir það, sem svo var notuð til grundvallar þessu rauksum. Það þykir mér mjög sérstaklega. Já, það er náttúrulega vist. Það er náttúrulega beðum og rið. Það ræðum fyrsta málið þá. Fundargerðstjórnarsvarpu, nr. 420. Gjörðver, Haraldur. Já, forseti, ég ætla ekki að fara hér að ræða hér einhver einstök starfsmannamál eða hvað lá nákvæmlega til grundvallar þessari ákvörðun stjórnar Sorpu. Fyrsta lagi að ég er nú ekki almennilega með það á hreinu alls saman. Og öðru lagi ef ég væri nú með það allt á hreinu á sinn, veit ég svo sem. Er kannski ekki eðlilegt að ræða á opnum fundi sem snýr að persónulegum málum eða persónulegum ákvörðunum þegar sem snerta ákvarðanir hvað varðar einstaka starfsmenn og þótt að viðkomandi sé forstjóri eða framkvæmdastjóri fyrirtækisins þá er hann starfsmaður þess og við þurfum að umganga svona mál með það í huga að þetta er viðkvæmt starfsmannamál, þetta mjög viðkvæmt starfsmannamál að ræða við snýr að æðsta stjórnanda þessa fyrirtækis. Það liggur ýmislegt fyrir stjórninni, það liggur fyrir þessi skýrsla innri endurskoðunar sem hún óskaði sjálf eftir í gegn. Í henni kemur ýmislegt fram sem við fórum ágætlega yfir hérna án. Það liggur líka fleira fyrir því að það er búið að vinna frekari vinnu eins og við komum hér að áðan. Ég var ekkert að reyna að fara neitt út fyrir efni, ég var bara innfellið minni hér að reyna að upplýsa ykkur það. Það sem ég veit þetta mál og hægt að tala á fundi sem þessum. Ég býst afsökunar að hafa gert það þá ef það fellur ekki kramið. En þetta snýst ekkert heldur eitthvað útboðsferli á þessu tiltekna verkefni eða einhvern samningskaup eða hvað eina. Þetta snýst hvernig stjórnsýslan og meðhöndlun fjár innan fyrirtækisins, innan félagsins og upplýsingastreymi frá stjórnendum til stjórnar og sem eins og ég hef fengið upplýsingar er verulega ábótavant. Ég ætla ekki að segja meira það. Ég get vel verið að setja á þetta sterkar orð það, en ég ætla ekki að gera það. Og ítreka það og það er ekki bitlingar í þessu. Ég meina, fyrirkomulagi þannig að alveg eins og við hér, við þetta borð erum að stjórna bæjarfélagi sem með mjög flókinn rekstur og veltir 12 milljörðum, okkur er treyst fyrir því, hér ég ráð fyrir, að okkar íbúðum. Á sama hátt erum við að treysta okkar fulltrúum sem sitja við þetta borð hér til þess að vera í stjórn þessa byggðasamfélags. Og ég sagði það hér síðast og er ennþá þeirra skoðunar og eiginlega staðfastur nokkru sinni að það sé nauðsynlegt að það séu kjörnir fulltrúar sem hafi aðkoma að því. Þeir hafa sína sjálfsögðu eins og við hér höfum hér 45 embættismenn og fleiri ef við lítum á stofnanir okkur til aðstoðar og hals og traust reksturinn og sjálfsögðu treystum við þeim
En mönnum getur orðið á, og konum líka. Og þannig að þetta svona og ég held að ég ætla ekki að svo sem að tjá mig neitt meira þetta núna. Ég held að bara þessi gott að það sé búið að búa til þessa fundar á mánudagsmorguninn með öllum kjörnum fulltrúum þar sem að þeir sem að mest vita og eru búin að fara ofan í þessi mál, stjórn félagsins og þeir sérfræðingar sem þeir hafa fengið til, svona fara yfir það með kjörnum fulltrúum eins og hægt að gera á fundi sem þeim. Orðið laust, fyrsta mál. Pétur Óskar, gjörðu svo vel. Forseti, við byggjum á látum þetta bæjarstjóra að koma hérna upp og í að því að innlegg mitt hafi verið eitthvað persónulegt. Þessi mann var sett upp og það var gerð fréttatilkynning og hún var sendið á alla fjölmiðla. Allan að fréttist af því. Þannig að þetta er ekki eins og einhver hafi ekki vitað af þessu og þessi meðferð á þessum máli var stjórn Sorpu og eigendahópnum til þessa. Haraldur, þú beðmar ekki vel. Það var eftir forseti. Ég var ekkert að tala um það eða segja það að þú hefði sagt að þetta, bæjarfulltrúi Suðurlandsbyggðar hefði sagt að þetta var eitthvað persónulegt. Ég var að segja að þarna væri persónulegt mál að ræða. Þetta væri starfsmál að ræða sem erfitt er að ræða. Það snerist ekkert að þinni ræðu. Og það þurfi bara umgangast það með þeim hætti og ræða með þeim hætti eins og gert þér. En ég var ekkert að ásaka þig um það ef það er, þá var það eitthvað misskilningur að þú var að tala um þetta á einhverjum persónulegum nótum, alls ekki. Og svo ég bara tala fyrir mig, ég hef fullt traust til stjórnar Sorpu og stjórnarformanns í þessu máli. Mér finnst þetta mál vera fullrætt að sinni, en eins og kom hér frá henni áður, það er öllum bæjarfulltrúum búið á fund klukkan 8 á mánudagsmorguninn, Fagralundi í Kópavogi, til að ræða þessi mál, ræða málefni Sorpu, skulum við segja. Eitthvað, það voru 3 mál í þessari Sorpufundargerð, eitthvað sem að bæjarfulltrúar vilja ræða, svo virðist ekki vera, þá er hún lögð fram. Nú þá er ein fundargerð eftir, það var samþykkt í upphafi fundar að taka á dagskrá fundargerð frá heilbrigðisnefnd Kjósarsvæðis. Það var fundur númer 50 og hún kom nú hérna inn á fundargáttina bara núna í dag, skömmu fyrir fundinn. Fundur númer 50 og haldinn 4. febrúar síðastliðinn hér á 5. hæð í Kjarna klukkan 12 á hádegi. Þarna voru fyrsta máli var nú starfsleyfi að venju og síðan voru hér nokkrar umsagnir en samtals voru þetta 4 mál. Við tökum þessa fundargerð fyrir, hún hefur hér fram til kynningar. Ég gef orðið laust hana. Valdimar, þú beðum orðið, gjör svo vel. Ágætu bæjarstjórn, forseti. Ég taka fram að í upphafi fundar var leitað afbrigða að taka þetta mál á dagskrá. Ég greiddi ekki atkvæði með þess að hjá. Það var sagt að það væri ekkert í þessu merkilegt í þessari fundargerð. Þannig að við getum hæglega gert þetta, tekið á dagskrá. Mér finnst þetta, ef það hefði verið svo að það væri ekkert merkilegt í þessari fundargerð, þá getum við alveg beðið. Hins vegar sé ég hérna að það er númer 1.5, greinargerð vegna útgáfu starfsleyfis fyrir Ístak geymslusvæði. Þar er verið að veita Ístak starfsleyfi til í 12 ár fyrir að geyma dót þarna úti og hérna fyrir liggur hérna, þetta er einhver greinargerð, ég veit ekki alveg hvað þetta þýðir, en við erum að fjalla sambærilegt mál á morgun, ekki sambærilegt kannski, ég veit það ekki alveg, það er alltaf gott með þessu, við erum að fjalla mál vöku á morgun, og þetta er þarna við hliðina. Ég hefði viljað, nú er ég ekki að fullyrða þetta, ég hefði viljað að hafa meiri tíma til að kynna mér þetta mál, hvað þetta snýst, það getur vel verið að ég segi eitthvað misskilið hvað þetta er.
En þetta sýnir bara það að taka mál með svona afbrigðum, með svona stuttum fyrirvara, eiginlega ekki hægt. Já, gjörðu svo vel Haraldur, þetta er það sem Valdimar var að ræða, það er mál nr. 1.5. Gjörðu svo vel. Má ég aðeins fá lána fyrir að ræða? Forseti, já, aðeins að bregðast við þessu. Ég reyndar að taka það fram upp að ég gerði eins og Valdimar, ég satt líka hjá. Það ákvörðum taka málið á dagskrá. En hvað þetta mál varðar, ég er svo sem ekki kafað ofan það, ég gerir ráð fyrir því að það sé vegna samning sem að Mosfellsbær hefur gert við Ístak geymslusvæði á þeirra athafnasvæði. Það sé að sko, það var í gildi gamall samningur sem er runninn úr gildi, þar sem að á landi sem að fyrirtæki átti hér í gamla daga en Landsbankinn eignaðist þegar að félagi lenti í kröggum. Vaka hefur keypt það land og það er farið að nota það í sínu rekstrarlegu tilgangi og það er einmitt til umræðu hér á morgun í bæjarráði, bréfaskriftir út af því. En bærinn gerði síðan samkomulag við Ístak annað geymslusvæði þar við hliðina. Og ég bara gerir ráð fyrir því að það sé verið að fjalla starfsleyfi fyrir það svæði. Heyra lögmaður kinkar kolli og þannig að... Heyrðu það? Já, fyrir ekki, ég sé það. Það var kannski frekar óþarflega orðið komist. En ég ætlaði náttúrulega að segja síðan. Fyrir ekki Heiðar. Það hringlar ekkert í höfðinu á þér. Þannig að já, ég held að þetta sé út af því og ég held að almennt sé það þannig að starfsleyfur er gefið til 12 ára. En samningurinn landið er náttúrulega uppsegjanlegur með, mann er 6 mánaða fyrirvara að eitthvað slíkt, þannig að bærinn getur hvenær sem er með þeim fyrirvara allir bakað út úr því. Þannig ég held að þetta sé ástæðan fyrir þessi mál og dagskrá heilbrigðisnefndar. Takk fyrir, forseti. Já, einhvern sem vil ræða þetta mál sem Valdimar og Haraldur voru að ræða. Svo ekki eitthvað sem vil ræða eitthvað annað mál sem var á dagskrá þessa fundar sem Óskar hefur beðið málið. Gjörðu svo vel. Forseti, það er bara fyrsta spurning varðandi þriðja dagskrárlið. Það stendur samþykkt nr. 13/00/2019 heilbrigðiseftirlit Kjósarsvæðis sem hefur verið raunveru svo afgreiðsla var gagnrýnd af hálfu bæjarstjórnar fyrir á síðasta bæjarstjórnarfundi. Hérna er heilbrigðisnefndin að óska eftir tillögum frá sveitarstjórnum breytingar á óhagfelldu samþykkt. Ég er bara að velta fyrir hvort að þetta erindi liggi ekki núna hjá bænum og hvernig að ég svara því. Já, forseti, sko, stendur reyndar í þessari bókun. Heilbrigðisnefnd býður eftir tillögum frá sveitarstjórnum breytingar á óhagfelldu samþykkt. Hún væntanlega situr þá á fundi og býður. Ég veit það ekki, en ég veit ekki hvort það kannast ekki við það. Ég minnst hvort ekki sé það að það er komin eitt formlegt erindi frá nefndinni það að þetta sé, en ég geti bara ráð fyrir að bókunni sé orðið með þessum hætti vegna þess að í samþykkt bæjarstjórnar, hérna frá síðasta fundi, var sagt að það myndi vera gerðar samþykktir sem sendar yrðu nefndinni og þá sé hún bara að segjast við það, að hún sé við það. Feris, já, Sveinn Óskar, gjörðu svo vel. Ég sé það. Þess að þriðja mál, ræða það? Já, þriðja mál. Ég ætla nú bara að árétta, sko, spurningin var, hefur borist erindi vegna þessara bókunar, vegna þessara dagskrárliðar til bæjarins og annarra, já, ég til bæjarins. Ég sé að bæjarins hann kinkar kolli og þá reyndarlega það rétt svar, það er búið að berast bænum, þannig að ég ítreka aftur bara spurninguna það hvenær má vænta þess að þetta verði afgreitt og vegna þess að það var lagt svo mikil áherslu á það frá meirihlutanum hér að
að þeir fengju að hlutast til þetta. En varðandi þá lagagrein sem þess að hefur verið til að þá hefur nú verið áhald það hvort það snúi endilega samþykktum nefndarinnar heldur samþykktum sér samþykktum fyrir sveitarfélagið. En það er svo annar mál, en þannig til þess að árétta þetta er þetta komið, já, virðist vera og þá kannski fá frekari skýringu frá bæjarstjóra. Óskar eftir fundarhlé? Já, það er beðið fundarhlé og við gerum fundarhlé. Við hefjum þá fund að nýju og ræðum mál, myndi númer hvað var það nú? Þrjú. Já, það var mál númer 3 og ég var ekki búinn að loka mælendaskrá, er einhver sem vill ræða það mál frekar? Svo er ekki, er einhver sem vill ræða eitthvað annað í þessari fundargerð? Svo er ekki heldur og þá er þessi fundargerð lögð fram
Þetta var síðasta fundargerðin í kvöld og þetta er búið að vera langur og strangur fundur. Þetta er 4,5 tími sem þarf til. Þakka ykkur kærlega fyrir fundarsveituna og segi fundi slitið.